thaum lub sij hawm uas Hooj Ib Feb los sis yog Nkauj Iab, nws paub hais tias muaj yeeb ncuab nyiag zais tus kheej los nrog cov pej xeem thiab cov neeg thov khawv uas los nyob rau hauv Kav Tsawb lub vaj loog. Thaum no ces Hooj Ib Feb thiaj li ceeb toom thiab tshaj lub tswv yim, qhia lub tswv yim ntawd, qhia txog tej teeb meem uas nws tau paub no rau Kav Tsawb tag. Thaum Kav Tsawb paub ces Kav Tsawb thiaj li hu sawv daws los sib sab laj txhawm rau qhov nrhiav lub tswv yim uas tshawb fawb thiab tshawb nrhiav uas kom paub hais tias cov tub tua ntaj uas nyiag tus kheej tuaj nyob rau hauv Kav Tsawb lub vaj loog nrog cov neeg txom nyem txog neeg thov khawv no yog leej twg. Thaum no, tom qab uas Kav Tsawb hu cov thawj tub rog loj thiab cov thawj txiv tsav xwm los sib sab laj tag, ces lawv thiaj li npaj tau lub tswv yim. Tiam sis tom qab uas lawv tawm mus tag lawm thiab ces Kav Tsawb ho npaj dua lub tswv yim tshiab uas tsis yog lub lawv tham tseg ntawd lawm, tiam sis lub tswv yim no Kav Tsawb tsuas qhia rau Nkauj Iab tib leeg xwb. Ces thaum lawv tawm mus tag lawm, lawv tsis paub txog hais tias Kav Tsawb twb hloov tswv yim thiab siv dua lub tswv yim tshiab lawm. Thaum no tus neeg phem uas yog cov tub rog Hmoob tib yam nkaus, tiam sis nws yog ib tug thawj txiv tsav xwm xwb tsis muaj txuj ci dab tsi. Nyob rau hmo no nws txawm mus ntxhi rau nws cov neeg uas yog cov tub rog Suav liab los sis cov tub tua ntaj uas tuaj zais tus kheej nkaum nyob nrog cov tib neeg thov khawv sawv daws hais tias, hmo no peb mus sib sab laj los, thawj hauv rog Kav Tsawb nws npaj lub tswv yim yuav tshawb fawb kom tau cov tub rog uas yog cov tub tua ntaj uas yog nej cov ntawm ko ntag. Thawj hauv rog Kav Tsawb paub hais tias muaj nej nyob thiab nej yog cov uas tsis yog neeg thov khawv, nej yuav tsis tshaib plab luaj twg. Yog thawj hauv rog Kav Tsawb ua cov zaub mov uas ua kua txob ntsim los, cov neeg thov khawv lawv tshaib plab heev lawv yuav liam noj kom tag. Tiam sis thaum nej paub lawm nej yuav tsum liam noj kom tag thiab. Tsis txhob hais tias tsis tshaib plab es yuav tsis noj cov zaub mov ntsim ntawd, nej nkag siab lawm los tsis tau? Yog tsis li ntawd thawj hauv rog yuav ntes tau hais tias leej twg tais zaub mov seem ua noj tsis tag, txhais tau hais tias tus ntawd yog cov neeg tsis tshua tshaib plab, txhais tau hais tias nws yog ib tug tub tua ntaj. Thaum no cov tub tua ntaj sawv daws uas yog cov tub rog Suav liab thiaj li hais tias nkag siab lawm. Tiam sis lub tswv yim tshiab uas Kav Tsawb tsis qhia rau leej twg, tsuas qhia rau Hooj Ib Feb tib leeg xwb ntawd ces yog Kav Tsawb hais rau Hooj Ib Feb hais tias, Hooj Ib Feb, kuv paub hais tias yuav tsum muaj yeeb ncuab los nrog peb koom mloog thiab sib sab laj lawm. Yog li no yeeb ncuab yuav tsum paub peb lub tswv yim lawm, thiab nws yuav tsum rov qab mus qhia rau nws pab pawg kom lawv paub hais tias txawm peb ua zaub mov ntsim npaum twg los yuav tsum liam noj kom tag. Yog li no cov yeeb ncuab yuav tsum noj cov zaub mov kom tag du lug raws li peb lub tswv yim peb npaj tseg xwb. Thaum no peb yuav tsis paub hais tias yeeb ncuab yog tus twg lawm thiab. Tiam sis kuv tsuas qhia rau koj tib leeg xwb, koj mus txhib tus niam zaub mov, tus niam ua zaub ua mov, kom nws ua kua txob peb npaug ho mov tib npaug xwb. Thaum no tab txawm yog tus neeg thov khawv tshaib plab npaum twg los nws yuav noj tsis tau. Tiam sis cov yeeb ncuab lawv yuav xav hais tias ntshe yog peb yeej txhob txwm ua ntsim, ces lawv yuav liam noj kom tag. Peb yuav paub hais tias leej twg yog yeeb ncuab. Yog leej twg tais zaub mov tag du lug tus ntawd ntag yog yeeb ncuab. Koj mus txhib tus niam zaub mov na. Ces thaum no lub ua ciav kaj ntug tag kis, cov neeg thov khawv cov pej xeem uas nyob rau vaj loog ntawd nyias txawm los tib tug tshaib tshaib plab npaj yuav los nqa zaub nqa mov mus noj. Ib leeg tuav ib lub tais ntsuj kaus hnav ntawm xib teg, tib co khaub hlab tib yam nkaus, tshaib tshaib plab tib yam nkaus xwb. Ntsia ces yeej tsis paub hais tias leej twg yog yeeb ncuab leej twg yog cov neeg thov khawv tiag. Tiam sis ua ciav cov tub rog lawv saib, thaum nqa tej zaub mov mus noj ua ciav nyias mus noj nyias tim tej. Cov neeg thov khawv ces noj kiag ib khawv xwb ntsim li ntsim hob li hob, noj kiag peb khawv xwb ces haus dej thiab ua di ncauj ces liab ploog qaub ncaug nrog zis xwb. Tiam sis thaum no lub cov tub tua ntaj txawm noj khawv ob khawv peb ntsim npaum li twg los yeej lam liam noj li ntag. Thaum noj tag lawv nqa cov phaj mov rov qab coj los txawb rhuav hauv qub. Ua ciav cov neeg, cov pej xeem uas yog cov neeg thov khawv ces tej zaub mov nyias yeej noj tsis tas nyias tais li ntag, tsuas pom cov plhaw kua txob ces liab vog xwb, pom khaws khaws cov zaub mov xwb. Tiam sis muaj xya yim tais ntawd ces tib co tais qab tais du lug lug xwb ntag. Thaum no Kav Tsawb thiaj li txhib kiag nws cov tub rog tshwj xeeb tawm zom zaws nrog rau Kav Tsawb tus kheej tib si rho hlo ntaj los twb nkaus rau cov tib neeg thov khawv, mas lawv cov tib neeg thov khawv uas los noj mov ntawd yeej tes dawb tes npliag xwb. Kav Tsawb rho ntaj twb nkaus rau lawv caj dab thiab hais tias nej cov ntawm ko tsis yoov txav taw ib tug twg hlo li. Thaum no cov xub hneev ces rub zom zaws tuaj mus rau lawv sawv daws nyob rau ob cag xub hneev ces dub vog. Mas cov tub rog zais no siab tawv kawg nkaus, lawv yeej npaj txhij yuav tuag txhua lub sij hawm. Yog thaum lawv paub hais tias li cas los lawv tsis yeej lawm, los sis yog kawg hauv kev lawm, ces lawv yeej tuaj yeem rho ntaj los tua lawv tus kheej, lawv yeej tau tib si. Tiam sis nyob rau tam sim no, lawv yeej tsis nyoo siab uas yuav raug ntes yooj yim, ces lawv thiaj li rho tes dawb tes npliag los tawm tsam nrog rau Kav Tsawb lawv. Tiam sis txawm yog tshaj li npaum twg los tes dawb tes npliag xwb yeej tsis yeej cov tub rog uas muaj ntaj thiab muaj hneev. Ua ciav tam sim ntawd cov xub hneev txawm ya dub pes vog puag saum tej tuaj mus, ho Kav Tsawb cov tub rog ces txawm nrog lawv sib ntaus sib tua, nrov nrib nrib nreeb nreeb thiab nrov npij nphooj. Cov tub tua ntaj no muab xam los kuj yuav tshaj li kawg nkaus, tab txawm yog hais tias tes dawb tes npliag xwb los lawv twb yeej ntaus tau Kav Tsawb tsib tug tub rog nrov npij nphooj ua nws ntog nrov pij poog rau hauv av, tes taw ntaj tag ho ntaj ces nrov nkeeb nkeeb tom tej. Tiam sis zoo qhov tias Kav Tsawb muaj cov tub rog tua hneev nyob rau saum tej tua tuaj mus, ua rau cov tub sab ntawd ces ntog pes pes lug, xub hneev ces ntsia dub vog rau tej nrab qaum npaum nkaus koob tsaug. Kav Tsawb thiaj li nthe nqho hais tias, nej sawv daws cia li tos tso, tsis txhob rawm maj tua, yuav tsum ntes ciaj xwb. Tiam sis thaum no ces tshuav lawv peb leeg lawm xwb. Kav Tsawb hais tias ntes ciaj no ces lawv yeej tsis nyoo li thiab ntag. Muaj ib tug thiaj li nam ntxiag los nws yeej tsis ntshai tuag li, tib nrig tuaj mus rau Kav Tsawb. Kav Tsawb hais tias ntes ciaj tiam sis Kav Tsawb tsis tau xav hais tias yuav ntes tus zoo zoo. Kav Tsawb thiaj li laj kiag nws rab ntaj tuaj mus nrov tshuaj ua nws sab tes lub nrig ntawd ya kiv pes lees nrov poog nrov dov rau hauv av. Nws tsa hlo nws sab caj npab coj los saib ua ciav ntshav txuas ntsos xwb. Nws quaj ntsaj qaws. Kav Tsawb thiaj li tib tuam nrov toog rau ntawm nws hauv siab ua rau nws txiaj loo nrov poog rau hauv av, plaub tsib leeg tub rog thiaj li los zoj kiag tau nws. Muaj ib tug thiaj li txeeb kiag tau ib rab ntaj tib laj tuaj mus rau Kav Tsawb. Kav Tsawb zam zog dhau plaws rau sab tod, txiav kiag nraum nrab qaum no tuaj tib teb ua nws lub tsho ntuag tag nrho. Vim rau qhov cov tub rog no tsis muaj khaub ncaws hlau tiv thaiv, vim lawv zais tus kheej tuaj ua zoo yam li cov neeg thov khawv xwb, ces tsuas hnav cov khaub ncaws qub qub ntuag ntuag xwb. Ua nws nrab qaum ces phua rhe, ntog nrov poog kwb rig nris, tuag xyab hlua. Cov tuag ntawd lawm ces xam hais tias tuag tau zoo, tiam sis cov uas Kav Tsawb yuav kom ntes ciaj ces tsuas ntes tau ob tug xwb. Kav Tsawb yuav coj mus tsim txom tiam sis tsis qhia rau leej twg hlo li. Ces Kav Tsawb thiaj li kom cov tub rog uas ntes tau cov yeeb ncuab los sis cov tub tua ntaj no, muab ob tug ntawd cab coj mus rau tom lub nkuaj nees. Thaum no Kav Tsawb thiaj li muab lub nkuaj nees ntawd kaw tag nrho, tsis pub ib tug tub rog loj thiab cov txiv tsav xwm leej twg nkag los tau hlo li. Nkauj Iab los sis Hoom Ib Faj los tib yam nkaus, tsuas yog muaj ob peb tug tub rog me uas yog Kav Tsawb cov tub tua ntaj xwb. Kav Tsawb thiaj li hais rau lawv hais tias kom rau ib lub cub tawg kom loj loj nyob rau hauv lub nkuaj nees no, thiab mus hu tus thawj tub rog txiav caj dab uas yog tus txiav txim thiab txiav caj dab rau cov tub rog ua txhaum sawv daws los rau hauv no, vim rau qhov hais tias Kav Tsawb muaj lus yuav txib nws. Ces thaum no lawv thiaj li npaj zoj zeeg, tiam sis thaum lub sij hawm uas lawv tseem tab tom tawm mus npaj ntawd lawm, ib tug ntawm ob tug yeeb ncuab uas lawv ntes tau los ntawd, tus uas ob sab tes tseem nyob khov kho, nws twb daws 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 tau nws sab tes nraum nrab qaum. Ua ciav thaum Kav Tsawb cov tub rog nkag kiag los saib zoj ua ciav nws twb daws kiag tau nws txoj hlua ntawd lawm. Cov tub rog thiaj li thau hlo ntaj thiab khiav tso sa ntws tom no los mus, tiam sis tus yeeb ncuab ntawd nws tsis tas npaj dab tsi ntau hlo li. Nws sawv tsees ntawd ob sab ko taw tseem daws tsis tau laib, nws dhia nrov puj pauv ntawd mus ntsiab ntho tau ib rab ntaj uas lawv muab tso rau ntawm lub txiag zeb, lub txaj zeb ntawd. Tsa hlo rab ntaj ntawd twb nkaus nws caj dab tib suam ua nws caj dab tu nrho ntshav pais yaws los mus ntog nrov poog tuag tib pob. Nws yeej paub hais tias txawm khiav los ntshe yuav khiav tsis dhau lawm, ho yog txawm yuav nyob los ntshe yuav raug Kav Tsawb cov tub rog muab tsim txom hnyav heev, ntshe yuav tsis tau tuag yooj yim. Ntshai txog qhov hais tias rov qab tua yus tus kheej. Ces thaum no lawv thiaj li los rauv tau lub cub tawg li Kav Tsawb hais thiaj hlawv tau peb tug cha las liab liab uas yog tib co cha las loj loj xwb ntag. Thaum no lub tshuav tus uas ib sab tes tu ntawd, thaum no nws tshuav ib sab tes lawm xwb ces nws daws tsis tau, nws dim tsis tau. Kav Tsawb thiaj li hais rau cov tub rog thiab tus tub rog uas txiav txim los sis tus tub rog txiav caj dab uas Kav Tsawb txib los ntawd, kom nws yeej meem tshawb fawb kom tau thiab tsim txom tus yeeb ncuab no kom nws qhia kom tag nrho cov neeg ntxeev siab nyob rau lub vaj loog no cov npe kom tas. Ho yog hais tias tsis tau cov npe ntawd mas tsis txhob pub kom nws tuag li. Ces thaum tus tub rog Suav liab ntawd los ntshav ntau dhau lawm, lawv tseem tau nqa tshuaj coj los qhwv tib si kom nws rov qab zoo los, los sis yog kom nws qhov mob ntawm sab caj npab ntawd ntaug zog es lawv yuav tsim txom lwm sab tuaj mus xwb. Thaum no lauj, cov tub rog Hmoob muab cov cha las liab liab ntawd coj los hlawv tus tub rog Suav liab ntawd, maj mam nkaug ib qho zuj zus tuaj mus. txawm yuav mob npaum twg los tsis pub kom nws tuag hlo li. Ces kaj ntug tag kis Kav Tsawb cov tub rog thiaj li tshawb fawb tau qhov tseeb hais tias nyob rau lub vaj loog no muaj cov neeg ntxeev siab uas yog thawj thawj tug ces txawm yog Nkauj Iab ntag. Mas nyob rau lub vaj loog no tseem tsis tau muaj leej twg paub hais tias Nkauj Iab yog Suav liab lossis yog Hoom Ib Fwm tus uas muaj suab npe nrov, yog ib tug thawj hauv rog nyob rau sab Suav li. Tsuas yog hais tias Kav Tsawb tib leeg thiaj li paub xwb. Ho dua ntawm Nkauj Iab lawm ces tseem tshuav ib tug txiv tsav xwm nyob rau hauv no, uas yog tus thawj txiv tsav xwm uas hluas dua ntais. Tiag tiag lawm nws kuj tseem tsis tau yog ib tug thawj txiv tsav xwm kiag thiab, tiam sis nws kuj yog ib tug tub xa xov thiab yog ib tug tub muab xov. Tus no yog ib tug tub rog Hmoob lossis yog ib tug tib neeg Hmoob uas ua hauj lwm, yog ib tug tub muab xov rau Kav Tsawb. Ces kaj ntug tag kis lawv sawv daws tuaj txhij vog rau saum lub rooj sab laj, Kav Tsawb thiaj li tshaj rau lawv sawv daws paub hais tias Kav Tsawb twb nrhiav tau tus neeg ntxeev siab ntawd lawm, tiam sis lawv yog tib co kwv tij koom kev tsov rog los ua ke dhau ntau npluav rog. Kav Tsawb tsis xav txhib tub rog muab nws ntes ua vig voog, yog hais tias nws tseem paub txaj muag rau haiv neeg Hmoob thiab, kom cia li nas zog ob ruam los rau pem hauv ntej. Ces thaum no tus tub muab xov ntawd thiaj li nas zog ob ruam los, tiam sis nyob li hnub no mas Kav Tsawb ho tsis caw Nkauj Iab lossis yog Hoom Ib Fwm los zaum nrog lawv nyob ua ke saum lub rooj sab laj, vim Kav Tsawb paub hais tias yog thaum Kav Tsawb hu txog tus neeg uas ntxeev siab ntawd ces Hoom Ib Fwm yeej yuav tsum tsis pom qab nyob, vim rau qhov hais tias nws yog yeeb ncuab xwb thiab. Ces thaum ntawd tus neeg ntxeev siab ntawd thiaj li nas zog ib ruam los pem ua ntej thiab, ua tib tug ntsej muag ntsaus ntso ho nyob hauv nyem. Thaum no cov txiv tsav xwm thiab cov thawj tub rog lawv sawv daws txawm ntsia zom zaws rau nws tib co qhov muag dub vub vog. Lawv txawm cem zom zaws hais tias, txawm yog koj tus ntawm ko ntag los, koj niag ntsej muag ntawm ko, koj puas paub hais tias peb ua tsov ua rog ua ntej yuav yeej yuav txeeb tau lub yeej rog nyuaj npaum li no, koj tseem muaj tsab peev xwm rov tawv tuam ntuj thiab los? Thawj hauv rog, thov koj tso cai rau kuv txiav nyuag no caj dab. Thaum thawj tub rog Txawj Toog hais li ntawd ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, ua siab txias txias tso. Mas tus tub rog ntxeev siab los sis tus thawj txiv tsav xwm ntxeev siab ntawd lub npe hu ua Suab no. Ces thaum no Kav Tsawb txawm hais rau Suab hais tias, Suab, vim li cas koj thiaj li ua li ntawm no? Thaum no Suab thiaj li txhos caug thiab nyo hau nyem quaj thov hais tias, thawj hauv rog, vim yog nyuag yaus pom nyiaj txiag, nyiaj kub ntau, nyiaj txiag npog qhov muag ua rau nyuag yaus thiaj tsis nco qab xav txog daim av yug, tsis nco qab xav txog lub teb lub chaw. Thawj hauv rog, ib sij huam txawm hais tias kuv ua txhaum lawm los thov koj zam lub txim rau kuv thiab. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais rau Suab hais tias, Suab, yog xav txog kev kwv kev tij, txawm ua txhaum loj npaum twg los kuv yeej xav zam lub txim rau koj. Tiam sis nyob li qhov teeb meem zaum tas los ntawd, yog hais tias yeeb ncuab nws tua tau kuv thiab tsoo tau peb lub yeej rog ntawm no nkag sab no los mus, ces cuag npaum nkaus li koj tib leeg muab tag nrho peb cov kwv tij txoj sia coj mus pauv koj tib pob nyiaj ntawm ko xwb, koj ua txhaum loj dhau lawm. Txawm yog hais tias kuv yuav xav zam txim npaum twg los yuav zam tsis tau raws li txoj kev txoj cai. Yog li no koj kav tsij xam pom koj txoj kev txhaum es sawv tsees tawm mus rau sab nraud thiab mus tshaj rau sawv daws hais tias koj tau ua txhaum li cas. Tom qab ntawd mam li coj koj lub caj dab coj mus teem rau ntawm daim phiaj daim txiag zeb ntawm lub tuam tsob txiav caj dab. Thaum no lauj, ua rau Suab nws quaj quaj, nws thiaj li nyo hau nyem khoov ti nkaus rau hauv ko taw thiab hais tias, yog li ntawd ces nyuag yaus mus lawm. Txawm li cas los thov ua koj tsaug na thawj hauv rog Kav Tsawb, koj kuj yog ib tug thawj hauv rog ua zoo tshaj plaws rau kuv, kuv yuav nco qab ntsoov koj tus txiaj ntsig. Txawm yog kuv lub cev yuav tuag mus ua av, tus ntsuj duab ntsuj plig yuav mus ua xyw ua dab lawm los kuv yeej yuav los pov thaiv thiab tiv thaiv peb cov Hmoob cov kwv tij thiab tiv thaiv koj mus kom kawg. Thaum no Kav Tsawb saib Suab nws hloov siab, nws xam pom thiab nws ras siab lawm. Tiam sis txawm li ntawd los ib tug neeg muaj kev txhaum ces yeej tseem muaj kev txhaum. Yog hais tias Kav Tsawb tsis muab Suab tuaj pov tseg, haj yam yuav muaj coob leej ntau tus uas sawv los tig ntxeev siab rau cov kwv tij li qub dua. Ces Kav Tsawb thiaj li tsis muaj txoj hau kev xaiv dua ntawm uas coj suab coj mus tua pov tseg rau cov tub rog sawv daws ntsia lawm. Thaum no tom qab uas Kav Tsawb nws ntes tau cov neeg ntxeev siab thiab cov yeeb ncuab tag lawm, txhua yam no tshwm sim nyob rau tej lub sij hawm sai sai xwb, ua ciav tau kiag ob hnub tom qab xwb, ces Nkauj Iab lossis yog Hoom Ib Feb twb ntes kiag tau tus tub rog xav xov uas yog tus neeg thov khawv thawj thawj zaug thaum uas nws tuaj es Nkauj Iab nqa pob mov mus rau nws ntawd lawm ntag. Thaum no Hoom Ib Feb lossis yog Nkauj Iab thiaj li cab kiag tus neeg thov khawv ntawd los mus cuag kiag thawj hauv rog nyob rau hauv nws lub tuam tsev. Ces Nkauj Iab txawm hais rau thawj hauv rog hais tias, thov khaws txog thawj hauv rog Kav Tsawb, nyuag yaus ntes tau ib tug tib neeg thov khawv ntawm no, nyuag yaus xav hais tias nws yuav tsum yog yeeb ncuab xav xov xwb ntag. Nkauj Iab hais li ntawd tiam sis Kav Tsawb ntsia kiag rau Nkauj Iab lub qhov muag, Kav Tsawb yeej paub hais tias Nkauj Iab yeej paub zoo lawm hais tias ntawd yog ib tug yeeb ncuab xwb. Ces thaum no Kav Tsawb thiaj li hais rau Nkauj Iab hais tias, Nkauj Iab, vim li cas koj thiaj li xav hais tias nws yog yeeb ncuab? Mas qhov Kav Tsawb nws tseem noog li no vim yog tseem tshuav cov tub rog coob leej ntau tus thiab cov txiv tsav xwm zaum pawg pes lug. Ces thaum no Nkauj Iab nws thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, nyuag yaus pom tus neeg thov khawv no ua ntej thaum uas peb yuav ntes tau cov neeg ntxeev siab thiab cov tub sab tub tua ntaj ntawd, yeej pom nws tuaj xav xov thiab pom lawv muab zaub muab mov, muab ub muab no pub rau tus no tas li xwb. Yog li no nyuag yaus thiaj li xav thiab ntseeg tau hais tias lawv cov no yuav tsum muaj kev sib cuam tshuam lawm. Thaum ntawd ces Kav Tsawb thiaj li hais tias zoo kawg nkaus. Yog li ntawd ces cia li coj nws mus tua pov tseg, thiab tus ntawm ko tsis txhob qhia rau leej twg li, vim yog hais tias yog peb muab cov neeg thov khawv tua pov tseg los ntawm tej qhov pov thawj tim khawv me me li ntawm no xwb, ces nyob tsam lwm tus ho yuav ntshai thiab poob siab rau peb, cab nws coj mus tua lawm nram Nkuaj Nees. Thaum no Nkauj Iab twb muab tus neeg thov khawv ntawd pav qhov ncauj zoo zoo lawm, txawm nws yuav quaj qw los tsuas hnov ua ub wb lawm xwb, ces thiaj li tsis muaj leej twg paub hais tias yog nws hais dab tsi. Tiam sis nyob li ntawm thawj hauv rog Kav Tsawb nyob li zaum no los kuj txawv kawg nkaus. Vim li cas nws thiaj li tsis nug txog tus tib neeg thov khawv ntawd li hais tias teeb meem yog los mus li cas, cas Nkauj Iab ho muab nws ntes los. Tiam sis Kav Tsawb cia li ua yooj yim li no xwb. Tab sis qhov tseeb tiag ces Kav Tsawb twb yeej paub lawm hais tias tus neeg twg Nkauj Iab thiaj li paub zoo, tus neeg twg Nkauj Iab thiaj paub hais tias yog yeeb ncuab. Nkauj Iab rov qab ntes nws cov neeg coj los tua nyob rau hauv Kav Tsawb lub vaj loog zoo li no, ua rau Kav Tsawb xav tsis txog hais tias Nkauj Iab cia li hloov los tua nws tog lawm tiag tiag. Vim yog Kav Tsawb nws tsis kaj siab, ces Kav Tsawb thiaj li xav zoj Nkauj Iab yog ib tug neeg ntse, muaj tsab peev xwm thiab muaj lub hom phiaj loj, tsis lam hais tias nws yuav cia li hloov los yooj yim li no. Tsis pes tsawg hnub xwb Nkauj Iab los sis yog Hoom Ib Feb yuav hloov ntawm daj los ua dub, yam tsis tig rov qab zoo li ntawm no. Ces Kav Tsawb nws thiaj li mus cuag Nkauj Iab. Thaum Kav Tsawb nws mus txog rau ntawm Nkauj Iab chav, ua ciav Nkauj Iab lub qhov rooj ho qhib lug tsis kaw li, thiaj li ua rau Kav Tsawb nws poob siab nthav. Kav Tsawb thiaj li thau hlo ntaj maj mam thau ntsiag to. Ces Kav Tsawb txawm tsa hlo nws rab ntaj rau tom ib sab thiab maj mam rhais kiag ruam txav zog nkag kiag mus rau sab hauv. Ua ciav ho tsis pom Nkauj Iab nyob rau qhov twg hlo li. Ces Kav Tsawb maj mam txav zog saib zoj mus rau tom chav da dej, ua ciav Nkauj Iab tab tom ntsis plaub hau zoo yam li nws nyuam qhuav da dej tag nrho. Nws tab tom ntsis nws cov plaub hau npws loo dub nciab ti nkaus rau puag nram duav nyob rau tom ib sab. Nws tig xub ntiag tuaj mus rau tom qhov rooj no, tiam sis nws khoov nyob hauv rau hauv lawm. Tej zaum nws yeej paub hais tias Kav Tsawb nkag los lawm, tiam sis nws kuj yeej tsis hais li cas, tsis hu Kav Tsawb ib los li thiab. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Hoom Ib Feb, koj nyob ntawm no xwb los? Thaum no Hoom Ib Feb nws thiaj li maj mam tsa taub hau los, thiab Hoom Ib Feb thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Kav Tsawb, koj tsis txhob muab kuv hu ua Hoom Ib Feb ntxiv lawm. Txij no mus koj yuav tsum hu kuv ua Nkauj Iab lawm xwb. Kuv yuav tseg ncua thiab tsis siv lub npe ntawm koj ib zaug ntxiv lawm. Thaum no Kav Tsawb nws thiaj li hais rau Hoom Ib Feb hais tias, Nkauj Iab no los? Yog li vim li cas koj tsis qhia rau kuv seb? Vim li cas koj thiaj li ua li ntawm no? Ces Hooj Yim Fei los sis Nkauj Iab thiaj li hais tias, Ua li cas no? Kuv ua zoo rau koj es koj ntshai lawm los? Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ib tug neeg muaj tsab peev xwm li ntawm koj, ib tug neeg muaj lub hom phiaj loj li ntawm koj, nyob nyob yuav cia li hloov tuag nthi los tua kuv tog zoo li ntawm no. Koj yuav kom kuv ua li cas? Los yog koj xav tau dab tsi tiag? Ces Hooj Yim Fei thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Kav Tsawb, kuv tsis xav tau dab tsi li. Qhov tseeb yeej yog qhov tseeb, txawm yog kuv yuav hais rau koj pes tsawg laj pes tsawg lwm los koj yeej tsis ntseeg kuv li los? Kav Tsawb thiaj li hais tias, Qhov tseeb dab tsi? Hooj Yim Fei thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Kav Tsawb, kuv ua txhua yam no, yam uas kuv tsis nco qab khuv xim, yam uas kuv tsis nco qab txhawj txog, txog dab tsi, txawm yog hais tias yuav txhaum thiab yuav tsis txhaum los kuv tsis quav ntsej li. Twb yog vim hais tias kuv hlub thiab nyiam koj ib leeg xwb. Thaum no lub ua rau Kav Tsawb nws poob siab nthav, nws rab ntaj pauv kiag lub hau nkaug nrees rau hauv av. Thaum no Kav Tsawb nws thiaj li hais rau Hooj Yim Fei hais tias, Hooj Yim Fei, koj yuav cia li hloov siab yooj yooj yim, thiab yuav cia li hais rau kuv hais tias txhua txhua yam no koj ua txhawm rau qhov kuv ib leeg, vim yog kuv ib leeg xwb no los? Thaum no Hooj Yim Fei thiaj li hais tias, Yog. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Kuv yeej ntseeg tsis tau. Koj yuav tsum muaj lwm qhov pov thawj tim khawv hais tias vim li cas koj thiaj li ua li ntawm no. Yog tsis li ntawd tej koj hais los no kuv yuav xav hais tias yog koj lam hais ua si xwb. Hooj Yim Fei thiaj li hais tias, Kav Tsawb, tej zaum koj kuj xav hais tias ntshe kuv yog ib tug poj niam siab muag thiab yooj yim heev, uas nyob nyob kuj cia li hloov hlo los tua koj tog vim yog tib tug txiv neej ib yam li ntawm koj xwb. Tiam sis kuv hais rau koj hais tias, txij li thaum kuv tau los nyob rau vaj loog no, txij li thaum kuv loj hlob los, tsis tau muaj ib tug txiv neej zoo li ntawm koj. Kuv tsis tau pom dua ib tug tib neeg uas haum kuv siab thiab hlub kuv ib yam li koj hlub. Ntshe koj yuav xav hais tias ntshe kuv siab muag thiab yooj yim heev. Ntshe koj yuav xav hais tias ib tug poj niam li ntawm kuv ua tsis tau qhov hauj lwm loj. Tiam sis kuv hais rau koj hais tias yog kuv hlub ib leej twg lawm, txawm hais tias qhov hauj lwm loj thiab hnyav npaum li twg los kuv yeej yuav ua kom tau, txhawm rau tus neeg kuv hlub tib leeg xwb. Thaum no lub ua rau Kav Tsawb nws twv lus tag, vim Kav Tsawb tsis xav txog hais tias Hooj Yim Fei yuav hlub thiab nyiam Kav Tsawb tiag tiag. Tiam sis qhov tseeb tiag txawm yog Kav Tsawb nws yuav hlub tsis tau Ntshiab Si lawm los, txawm yog nws yeej paub zoo hais tias nws yuav ncav tsis cuag Ntshiab Si lawm, los hauv Kav Tsawb lub siab yeej tseem tshem tsis tau Ntshiab Si tawm mus, thiaj li ua rau nws lees txais tsis tau Hooj Yim Fei txoj kev hlub. Thaum no Kav Tsawb nws cia li muab kiag nws rab ntaj ntsaws hlo nrov nthaj rau hauv hnab, thiab Kav Tsawb tig hlo thob qab ncho tawm plaws rov qab los ntsiag to. Hooj Yim Fei thiaj li hu kiag Kav Tsawb ob suab los Kav Tsawb tsis tig rov qab los. Thaum no Hooj Yim Fei thiaj li tawm plaws tuaj txog rau sab no no ua ciav twb tsis pom Kav Tsawb lawm. Ces Hooj Yim Fei ntsia ntsia tsaus ntuj tsaus teb nti, tsuas pom ob tug tsau tawm cig npluj nplis rau puag tom Kav Tsawb chav tuaj xwb. Thaum ntawd Hooj Yim Fei thiaj li rov qab nkag plho mus rau hauv tsev lawm. Tiam sis qhov tseeb tiag Kav Tsawb mus sawv npuab phab ntsa nyob rau sab tom ces kaum tsev nti sab tod lawm xwb. Hooj Yim Fei los nws yeej paub zoo, tiam sis yog hais tias Kav Tsawb twb nkaum nws mus li ntawd lawm, ces nws thiaj li tsis xav raws mus. Tiam sis Hooj Yim Fei kuj tsis nkag siab hais tias vim li cas Kav Tsawb thiaj li tsis teb rau nws. Txawm li ntawd los Hooj Yim Fei yeej tsis tau xav hais tias Kav Tsawb yuav ntxub thiab tsis nyiam nws, vim nws yeej ntseeg tau nws tus kheej lawm hais tias nws yuav tsum ua kom Kav Tsawb los hlub nws ib leeg kom tau xwb xwb li. Vim muaj coob leej ntau tus txiv neej yeej ntsia Hooj Yim Fei qhov muag tsis ntshai. Muaj coob leej ntau tus txiv neej yeej xav tau Hooj Yim Fei coj los ua nws tug. Hooj Yim Fei thiaj li ntseeg nws tus kheej siab heev. Tiam sis Hooj Yim Fei kuj nkag siab hais tias tej zaum tshuav qee tsav qee yam nyob rau hauv Kav Tsawb lub siab, uas tseem ua rau Kav Tsawb nws tsis tuaj yeem qhib nws lub siab thiab hais tau tawm los xwb. Hooj Yim Fei yuav ua siab ntev nyob ntawm no thiab ua txhua yam zoo tiv thaiv Kav Tsawb thiab hlub Kav Tsawb. Tiam sis txhawm rau qhov kom daws tau Hooj Yim Fei txoj kev ntxhov siab uas Kav Tsawb tsis teb ib los li cas rau nws ntawd, ces Hooj Yim Fei thiaj li nrhiav lub tswv yim noog seb yog vim li cas tiag Hooj Yij Fwv thiaj li soj Kav Tsawb tus swm phooj ywg nyob rau lub vaj loog no. Tus ntawd ces twb yog Kav Tsawb tus thawj tub rog Txoov Thawj xwb ntag. Thaum no Nkauj Iab los sis yog Hooj Yij Fwv, nws thiaj li tos lub sij hawm uas Txoov Thawj nws nyob nws ib leeg, ces Hooj Yij Fwv thiaj li mus zaum nrog Txoov Thawj tham. Thaum Txoov Thawj pom dheev Nkauj Iab los zaum kiag rau ib sab sab tid, thaum no kuj ua rau Txoov Thawj nws txaj txaj muag rau Hooj Yij Fwv, vim rau qhov hais tias Hooj Yij Fwv yog ib tug ntxhais zoo nkauj thiab muaj tsab peev xwm heev. Xav tsis txog hais tias nyob nyob Hooj Yij Fwv cia li los zaum ze ze rau ntawm nws ib sab. Thaum ntawd ua rau Txoov Thawj tsis pom qab ua txoj twg tag nrho. Ces Hooj Yij Fwv nws txawm los nrog Txoov Thawj tham. Hooj Yij Fwv thiaj li nug rau Txoov Thawj hais tias, Thawj tub rog Txoov Thawj, koj puas paub hais tias yav tag los thawj hauv rog Kav Tsawb nws puas muaj ib tug hluas nkauj nyob qhov twg li thiab, los yog hais tias nws tseem tshuav hluas nkauj nyob qhov twg thiab? Thaum tham mus tham los, Txoov Thawj thiaj li mam paub hais tias qhov uas Hooj Yij Fwv los sis yog Nkauj Iab los nrog nws zaum tham li ntawm no, yog Nkauj Iab los nug txog nws tus thawj hauv rog los sis yog tus swm phooj ywg Kav Tsawb xwb. Ces thaum no Txoov Thawj thiaj li hais tias, Au, koj hais txog li ntawd Kav Tsawb los? Kav Tsawb kuj tsis pom hais tias yuav tham tau ib tug hluas nkauj nyob qhov twg li. Thaum no Hooj Yij Fwv thiaj li nug rau Txoov Thawj hais tias, Txoov Thawj, koj sim xav zoo zoo seb mas, puag thaum Kav Tsawb tseem me me los txog tav no, nws yeej tsis tau muaj ib tug hluas nkauj ib tug swm phooj ywg uas yog poj niam nyob qhov twg li tiag tiag los? Thaum no ces Txoov Thawj thiaj li hais tias, Au, yog hais li ntawd ko no kuv kuj tsis paub thiab. Tiam sis ib zaug kuv tau hnov Kav Tsawb piav rau kuv hais tias Kav Tsawb thawj thawj tug hluas nkauj, nws yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj thiab ntxim hlub heev. Nws yog ib tug neeg uas hais lus zoo thiab tsis tas li ntawd haj tseem yog ib tug neeg muaj tsab peev xwm heev. Tab sis ntawd yog Kav Tsawb tus hluas nkauj puag thaum nws tseem me me lawm xwb. Thaum ntawd Kav Tsawb twb tsis tau muaj 10 xyoo os. Thiab tsis tas li ntawd, koj tsis txhob txhawj xeeb tsis txhob nyuaj siab os. Kav Tsawb hais rau kuv hais tias Kav Tsawb tus hluas nkauj ntawd ntshe yuav tsis muaj hnub uas nkawd yuav tau los nyob ua ke ua txwj ua nkawm ib zaug li. Kuv kuj tsis paub hais tias yog vim li cas thiab, tiam sis kuv xav mas yuav tsum yog nws yuav txiv lawm, vim twb tau ntev ntev los no lawm. Ces thaum Nkauj Iab hnov Txoov Thawj hais li no thiaj li rov qab ua rau nws txaj muag cia twj ywm. Thaum no Txoov Thawj txawm hais rau Nkauj Iab hais tias, Kuv muaj hauj lwm thiab ces kuv mus ua ntej lawm, ib pliag koj mam li lawv qab. Ces thaum Txoov Thawj nws sawv mus lawm, Nkauj Iab thiaj li xav zoj hais tias hlub thawj zaug no los. Ces Nkauj Iab kuj xav li Txoov Thawj hais tias tej zaum ntshe Kav Tsawb tus hluas nkauj uas nws hlub thawj zaug ntawd twb mus yuav txiv lawm. Tiam sis txawm li cas los ua rau Nkauj Iab nws yeej tsis kaj siab li. Ces nyob rau hmo no Nkauj Iab thiaj li rov qab mus cuag Kav Tsawb nyob rau tom nws chav. Thaum no Nkauj Iab thiaj li rov qab mus nug qhov tseeb hais tias yog vim li cas hmo ntawd Kav Tsawb thiaj li khiav nws los lawm thiab tsis teb nws ib los li. Thaum ntawd ces Kav Tsawb thiaj li hais rau Nkauj Iab hais tias, Nkauj Iab, txawm li cas los kuv tsis tuaj yeem yuav leej txais thiab hlub tau ib leej twg qhov twg ntxiv li lawm. Cov txiv neej zoo zoo tseem muaj coob, yog li thov koj ua ib siab tsis txhob xav txog kuv lawm. Ces thaum no Nkauj Iab thiaj li nug rau Kav Tsawb hais tias yog vim li cas, tsis yog hais tias Kav Tsawb nws muaj hluas nkauj lawm los? Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais rau Nkauj Iab hais tias tsis yog, tiam sis Kav Tsawb twb tau txiav txim siab lawm hais tias tag tiam no Kav Tsawb yuav tsis tham leej twg ntxiv lawm. Thaum no lauj, txawm ua rau Nkauj Iab nws chim chim siab, ces nws thiaj li quaj pos muag nti khiav rov qab lawm. Kav Tsawb os, nws txawm maj mam los zaum tib leeg rau ntawm npoom txaj, nws txawm xav txog ntxhais huab tais Ntshiab Si, vim yog nws tseem ua tsis tau tau ib siab. Ces thaum no lauj, nyob li ntawd Nkauj Iab nws mus quaj quaj txaus, ces Nkauj Iab xav xav txaus, Nkauj Iab thiaj li xav hais tias tej zaum ntshe Kav Tsawb nws yuav muaj ib lub neej uas mob siab thiab tu siab heev dhau los, es nws thiaj li tseem tsis tau qhib siab lees txais leej twg xwb. Yog li no Ntshiab Si yuav ua tib zoo ua siab ntuj ntev, ua txhua yam zoo rau Kav Tsawb, kom Kav Tsawb nws kam los hlub nws. Ua ciav los rau hnub tshiab nyob rau hnub no, Nkauj Iab nws zov rooj vag nyob rau puag saum tus ntsa yeej, ua cas nws ho pom ib tug poj niam npog ntsej muag thiab ntoo kua mov zoo zoo, phov nees ntws tuaj txog rooj vag sab nraud. Ces ua ciav nws pheej ncig nquab nquav xwb tsis kam los mus rau sab hauv no. Nkauj Iab thiaj li nqis los mus ntsib nws. Nkauj Iab txawm hais tias, Tus viv ncaus, yog koj yuav tuaj mus lawm qhov twg ua ciav koj thiaj li tuaj ncig nquab nquav nraum no tsis kam los rau sab hauv? Ces thaum ntawd tus poj niam ntawd txawm hais rau Nkauj Iab hais tias, Koj mus hais rau thawj hauv rog Kav Tsawb hais tias kuv lub npe hu ua Kiab no. Kuv tuaj ntawm no yog muaj hauj lwm maj ceev xav tuaj ntsib nws, kom nws cia li tuaj ntsib kuv nyob rau puag nram ntug dej. Thaum no Nkauj Iab thiaj li hais tias, Yog koj xav ntsib nws ces cia los mus lawm rau sab hauv xwb, ho yog tsis li ntawd nws yuav tsis kam tawm tuaj ntsib koj. Ces tus poj niam ntawd thiaj li hais tias, Yog koj tseem tsis tau paub hais tias kuv yog leej twg, ces kav tsij ua li kuv hais xwb. Tus poj niam ntawd hais li ntawd tag nrho ces nws rov qab le fiav nws tus txiv nees rov qab phov ntws mus rau puag nram ntug dej lawm. Nkauj Iab muab mloog mloog ntxim li nws yuav yog ib tug neeg uas paub zoo txog ntawm Kav Tsawb thiab nkawd sib paub zoo, nws thiaj li hais li ntawd. Ces Nkauj Iab thiaj li tso sa ntws los ceeb toom rau Kav Tsawb hais tias, Thawj hauv rog Kav Tsawb, muaj ib tug poj niam nws hais tias nws lub npe hu ua Nkauj Kiab no, nws yuav tuaj ntsib koj, thiab nws hais tias nws muaj hauj lwm maj ceev, yog li ntawd kuv thiaj li los ceeb toom rau koj seb koj ho puas paub txog. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, Nkauj Kiab no los nws nyob rau qhov twg, coj kuv mus saib nws seb. Ces thaum no Nkauj Iab thiaj li coj kiag Kav Tsawb tawm tuaj mus. Nkawd txawm tuaj mus txog ntua rau puag nram ntug dej, ua ciav Nkauj Kiab sawv tib pob nyob rau nrad. Thaum no ces Nkauj Kiab saib zoj ua ciav Kav Tsawb thiab tus ntxhais zov rooj vag puag ta ntawd nkawd ob leeg tuaj. Ces Nkauj Kiab txawm nthe nkho thiab hais hnyav zog rau Kav Tsawb hais tias, Kav Tsawb, vim li cas koj thiaj li tsis teb? Nws luag ntsiab si cov ntawv li. Thaum no ua rau Kav Tsawb nws poob siab nthav, ntsiab si ho xa ntawv tuaj rau nws thaum twg cas nws ho tsis pom li. Tiam sis qhov tseeb tiag niam huab tais twb nyob tos kev tos. Txhua txhua zaus uas ntsiab si xa thiab sau ntaub ntawv tuaj mus rau Kav Tsawb, ntsiab si tsis paub hais tias ntsiab si tus tub xa xov ntawd twb raug ntsiab si niam muab khuj. Ces txhua txhua zaus uas ntsiab si sau ntawv xa tuaj mus rau Kav Tsawb ces yeej yog xa los mus rau nws niam xwb. Ces nyob li zaum no tau ntev loo tsis hnov Kav Tsawb ib tsab ntawv teb rov qab los mus rau ntsiab si li. Ntsiab si thiaj li sau kiag ib tsab vim yog nws pheej xav thiab ntshai hais tias nyob tsam nws niam lam yog tus muab cov ntaub ntawv ntawd zais tag lawm xwb. Ces ntsiab si thiaj li tso kiag rau nws tus ntxhais qhev uas ntseeg siab tshaj plaws tas li nws tus viv ncaus xwb, xa tuaj mus rau Kav Tsawb. Kav Tsawb los yeej paub hais tias Kiab thiab Ntshiab Si nkawd zoo yam li ob tug viv ncaus sib hlub sib pab tas li. Txawm yog hais tias Ntshiab Si yog ntxhais huab tais los nws yeej hlub Kiab npaum nkaus li yog nws tus niam laus xwb. Txawm yog muaj dab tsi los nkawd ob leeg yeej sib pab sib hu thiab sib qhia tag nrho. Ces Kiab thiaj li yog tib tug uas paub qhov tseeb hais tias qhov tseeb tiag Kav Tsawb thiab Ntshiab Si nkawd nyiag sib hlub sib nyiam. Thaum no Kav Tsawb nws paub hais tias Ntshiab Si niam uas yog niam huab tais Maum Nyaj Lwj nws ntxub Kav Tsawb npaum li cas, ces Kav Tsawb thiaj li tsis xav ua kom Ntshiab Si nws nyuaj siab thiab qhov ntxiv Kav Tsawb yeej paub hais tias nws yog ib tug tub rog ib tug qhev xwb, tsis muaj tsab peev xwm uas yuav ncav tuaj mus txog ntxhais huab tais ib zaug li. Thaum ntawd ces Kiab txawm hais ntxiv hais tias Kav Tsawb, qhia los seb vim li cas koj thiaj li tsis teb ib tsab xov rau Ntshiab Si li, los yog hais tias koj tsis tau txais Ntshiab Si cov ntawv uas nws xa tuaj mus rau koj. Thaum no Kav Tsawb txawm tuav nkaus rau Hooj Ib Fwe uas nyob ntawm nws ib sab ntawd, Kav Tsawb txawm tuav nkaus rau nws sab tes thiab hais rau Kiab hais tias, Kiab, kuv thov txim os qhov uas tsis tau teb Ntshiab Si cov ntawv, thiab koj rov qab mus, koj hais rau kom Ntshiab Si tsis txhob sau ntawv tuaj rau kuv li ntawd ntxiv lawm. Kuv tsis xav kom muaj neeg nkag siab yuam kev. Thaum no txawm ua rau Nkauj Kiab nws chim chim tag zog tiam sis Kav Tsawb tsis quav ntsej li. Ces Kav Tsawb thiaj li rub kiag Nkauj Iab sab tes, nkawd rov qab lem fiav rov qab los. Nkauj Iab paub hais tias Kav Tsawb yeej tsis xav tuag tiam sis Kav Tsawb lam ua txuj xwb. Thaum nkawd los txog ntua pem toj no, Nkauj Iab mam li tig rov qab mus saib, cas Nkauj Kiab twb tig nraub qaum tuaj rau nkawd thiab muab ib daim ntawv dawb lias, muab daim ntaub dawb lias tib cuam rau hauv qab tsag dej. Thaum no ces Nkauj Kiab thiaj li nce hlo rau saum nws tus txiv nees, nws quaj thiab so so kua muag vim yog nws pab Ntshiab Si mob siab kawg nkaus li. Ces thaum nkawd los txog rau pem toj nti ntawm Nkauj Kiab qhov muag lawm, thaum no Nkauj Iab thiaj li noog rau Kav Tsawb hais tias, Kav Tsawb, yog vim li cas koj thiaj li ua li ntawm no? Kav Tsawb thiaj li hais tias, Nkauj Iab, kuv thov txim os. Tiam sis nws ua lub ntsej muag ntshau ntsho, tsis xav hais ib lo lus li. Ces thaum no Nkauj Iab thiaj li tsis hais dab tsi ntxiv. Kav Tsawb txawm rov qab los tib tug dub txig lawm, tseg rau Nkauj Iab nws nyob tib leeg ntawm rooj vag. Ces thaum Kav Tsawb los ploj qab ntais lawm, Nkauj Iab os nws xav xav, nws thiaj li tso sas ntws rov qab tuaj mus rau puag nram ntug dej no. Ua ciav thaum nws tuaj txog cav chaw du lug, Nkauj Kiab twb rov qab mus tsev lawm. Ces Nkauj Iab thiaj li tuaj qhia tsis laib dab tsi rau Nkauj Kiab hlo li. Nkauj Iab txawm mus nyob kiag sawv kiag ntawm lub tsag uas puag ta thaum nws pom Kiab muab daim ntaub dawb lias tib cuam rau hauv lawm. Ua ciav nws saib no, daim ntaub dawb lias ntawd twb tsis poob rau hav dej, lub tsag siab siab ces tsuas yog mus khuam puag saum ib lub ntsis khaub xwb. Ces Nkauj Iab los sis Hoom Ib Fwm thiaj li muab tus pas dig tau daim ntawv ntawd muab coj los saib saum ua ntawv Hmoob. Tiam sis txawm yog daim ntawv ntawd yuav yog ntawv Hmoob los Nkauj Iab yeej nyeem tau tib si. Nyob rau hauv tsab ntawv sau hais tias, Kav Tsawb, kuv tsis paub hais tias yog tim kuv niam los yog tim leej twg koj thiaj li tsis teb ib tsab ntawv los rau kuv li. Tiam sis yog thaum koj tau txais tsab ntawv no lawm, kuv xav kom koj paub hais tias kuv nco koj heev. Tam sim no hnov xov hais tias Suav liab yuav tuaj tsoo rau sab nram no, kuv niam nws txhawj xeeb txog lub nroog heev, koj cia li rov qab los, vim kuv niam yuav muab kuv quaj rau tus txiv huab tais nyob rau lub nroog Toov Seem tus tub hu ua Nuj Liag no, kuv tsis xav mus li. Koj yeej paub hais tias kuv muaj koj tib leeg xwb. Thaum no lauj, Nkauj Iab thiaj li paub kiag hais tias tus Ntshiab Si uas Nkauj Kiab hais ntawd ces txawm yog ntxhais huab tais Ntshiab Si nyob rau lub nroog tseeb tsheej xwb ntag. Qhov tseeb tiag Ntshiab Si thiab Kav Tsawb nkawd yog ob khub nkauj nraug uas Txoov Thawj hais. Thaum no, thaum uas Nkauj Iab ntaus nqi tau li no lawm, kuj ua rau nws mob siab kawg nkaus uas Kav Tsawb twb yeej muaj ib tug nyob hauv nws nruab siab lawm. Tiam sis nws kuj pab Kav Tsawb mob siab kawg nkaus, thiab nws kuj pab hlub Kav Tsawb kawg nkaus, vim hais tias Kav Tsawb yog ib tug tub ntsuag thiab yog ib tug tub rog xwb. Kav Tsawb thiaj li xaiv ua li ntawd, txhawm rau qhov kom Ntshiab Si hnov txog tej no es Ntshiab Si nws mob siab thiab nws ua ib siab xwb. Thaum no Nkauj Iab nws los zaum xav ib hnub dhau ib hnub, ces Nkauj Iab thiaj li xav hais tias yog hais tias Kav Tsawb tua tau txiv huab tais Suav liab uas yog Lij Feej Toom, tej zaum ntshe Ntshiab Si niam nws yuav tso cai rau Kav Tsawb thiab Ntshiab Si nkawd los sib yuav thiab. Vim yog Nkauj Iab nws hlub Kav Tsawb kawg nkaus, txawm yog hais tias Kav Tsawb yuav mus tau lwm tus lawm los nws yeej kam, tsuas yog kom Kav Tsawb nws kaj siab xwb. Ces ua ciav hnub no nyob nyob tub rog lam los ceeb toom rau Kav Tsawb hais tias cas hnub no tsis pom thawj tub rog zov rooj vag uas yog Nkauj Iab lawm. Thaum no ces Kav Tsawb thiaj li mus nrhiav Nkauj Iab rau txhua txhia txoj ncauj ke, saib yog Nkauj Iab dua twg lawm. Tiam sis cas thaum Kav Tsawb los txog rau hauv Nkauj Iab chav, Kav Tsawb mam saib no nyob rau ntawm nws txaj muaj ib rab ntawv dawb lias nyob rau ntawd. Kav Tsawb thiaj li mam muab tsab ntawv ntawd coj los nyeem. Tsab ntawv ntawd Nkauj Iab sau hais tias, Kav Tsawb, txawm yog kuv hlub koj npaum li twg los kuv yeej paub hais tias hauv koj lub siab tsuas muaj Ntshiab Si tib leeg xwb. Thaum ntej kuv kuj mob siab thiab, tiam sis kuv muab xav los cas koj yuav txaus hlub thiab tu siab ua luaj li. Kuv paub hais tias yog koj tua tau txiv huab tais Lij Feej Toom thiab nqa kom tau nws lub taub hau coj mus fij rau niam huab tais Maum Nyaj Lwj, tej zaum nyaj niam huab tais Maum Nyaj Lwj yuav kam tso cai rau Ntshiab Si neb los sib hlub. Kav Tsawb, wb tau los sib paub ib zaug, koj ua zoo rau kuv heev, kuv tsis pom qab yuav pauv koj tus txiaj ntsig li cas. Kuv mus zaum no yog muaj hmoo, kuv yuav tsum nqa kom tau txiv huab tais Lij Feej Toom lub taub hau los rau koj xwb. Tiam sis yog txoj hmoo tsis muaj, nyob zoo hnub zoo hmo, thov koj ho xav thiab nco txog kuv thiab. Thaum no lauj, Nkauj Iab nws txiav txim siab rov qab mus tua kom tau txiv huab tais Lij Feej Toom, vim yog Lij Feej Toom yog tus txib kom Lius Paj tuaj tua tag nrho nws lub zej zog, tua tag nrho nws niam nws txiv, thiab Lij Feej Toom yeej tsis tau muab txoj kev hlub rau ib tug tub rog twg kom tsim nyog qhov tus tub rog ntawd hlub Lij Feej Toom li. Ces Nkauj Iab los tib yam nkaus kuj yog ib tug uas raug siv tuaj ua hauj lwm rau Lij Feej Toom tib yam nkaus xwb. Txog thaum kawg Nkauj Iab thiaj li txiav txim siab rov qab mus tua txiv huab tais Lij Feej Toom, txhawm rau Kav Tsawb tib leeg. Thaum Kav Tsawb nws paub li no lauj, Kav Tsawb paub hais tias Nkauj Iab tuaj nyob rau vaj loog no tau ntev npaum li no, cov tub rog uas ntxeev siab tuaj nyob rau vaj loog no twb raug tua tuag tas, Tiam sis Nkauj Iab ho tseem rov qab mus thiab tseem muaj txoj sia. Txiv huab tais Li Feej Toom tsis yog ib tug neeg uas siab zoo thiab yuav tso Nkauj Iab dim yooj yooj yim. Yog Kav Tsawb tsis mus pab, zaum no ntshe Nkauj Iab yuav tsum tuag xwb. Tiam sis yog Kav Tsawb mus lawm, lub yeej rog ntawm no yuav tsis muaj leej twg tuav thiab kav tswj uas Kav Tsawb nws yuav tso siab tau. Tiam sis tej txheej txheem uas Nkauj Iab npaj tseg, txawm yog hais tias tsis muaj ib tug zoo thawj hauv rog zov lub rooj vag, zov lub vaj loog ntawm no lawm los lub ntsa yeej thiab lub vaj loog ntawm no yeej yuav ruaj khov. Ces Kav Tsawb thiaj li txiav txim siab nyiag kev tawm hauv vaj loog raws Nkauj Iab los sis Hoom Ib Fwv qab tuaj mus, txhawm rau qhov yuav tuaj mus pab kom tau Hoom Ib Fwv. Kav Tsawb phov nees ntws tuaj mus hauv nws lub siab xav zoj txog hais tias Hoom Ib Fwv, koj yuav ua dab tsi li ntawm no? Kav Tsawb os, nws ib ke xav ib ke mob siab hais tias cas Hoom Ib Fwv yuav hlub nws ua luaj li. Txawm yog muab txoj sia los mus pauv los Hoom Ib Fwv yeej tsis khuv xim. Yog vim li cas Kav Tsawb lub siab thiaj li qee tsis tau ib txoj kev hlub rau Hoom Ib Fwv li? Ces ua rau Kav Tsawb nws mob siab kawg nkaus. Txawm yog hais tias Hoom Ib Fwv yuav nyiam thiab hlub Kav Tsawb npaum li twg los, nws paub lawm hais tias qhov uas Kav Tsawb tsis kam qhib lub siab hlub nws, vim yog Kav Tsawb nws hlub thiab nyiam Ntshiab Si tag nrho nws lub siab lawm. Txawm yog Kav Tsawb twb yeej paub hais tias Ntshiab Si thiab Kav Tsawb nkawd zoo yam li qav kaws thiab hnub qub uas yuav tsis muaj hnub uas tus qav kaws yuav ncav mus noj tau lub hnub qub los, Kav Tsawb yeej tsis kam qhib siab rau leej twg nkag los ntxiv. Thaum no txhawm rau tus neeg uas yus hlub, Hoom Ib Fwv thiaj li xav hais tias cia nws ua kom Kav Tsawb nws muaj yeej mus lawm ib qib, es seb Ntshiab Si niam puas yuav kam qhib txoj kev dav rau Kav Tsawb thiab Ntshiab Si nkawd los sib hlub. Thaum no Ntshiab Si thiaj li xav hais tias yog hais tias nws tua tau txiv huab tais Suav liab Lij Feeb Toom, txhais tau hais tias Kav Tsawb yog tus yeej rog. Thaum no Ntshiab Si niam los sis yog niam huab tais Maum Nyaj Lwj yuav tsum plhom siab rau Kav Tsawb xwb xwb li. Ces Hoom Ib Fwv thiaj li rov qab mus rau sab Suav teb, txhawm rau qhov yuav mus tua kom tau txiv huab tais Lij Feeb Toom. Thaum no, thaum uas Kav Tsawb paub hais tias Hoom Ib Fwv rov qab lawm, thiaj li ua rau Kav Tsawb nws txhawj xeeb heev. Kav Tsawb muab Hoom Ib Fwv tsab ntawv uas nws sau tseg coj los nyeem tag, ua rau Kav Tsawb hnov tau hais tias txhua yam no yog tim Kav Tsawb xwb. Vim yog Kav Tsawb tsis kam qhib siab rau Hoom Ib Fwv, txog thaum kawg Hoom Ib Fwv thiaj li txiav txim siab ua li no. Yog Hoom Ib Fwv rov qab mus cuag txiv huab tais Lij Feeb Toom, txiv huab tais Lij Feeb Toom yeej yuav tsum tsis tso Hoom Ib Fwv dim thiab, nws yeej yuav tsum tua kom tau Hoom Ib Fwv xwb xwb li. Vim rau qhov hais tias txiv huab tais Lij Feeb Toom cov tub rog uas nws tso tuaj nrog Hoom Ib Fwv nyob rau hauv Kav Tsawb lub vaj loog twb raug Kav Tsawb muab ntes tag, tiam sis Hoom Ib Fwv nws ho dim rov qab. Qhov no yog qhov txawv kawg nkaus. Ces thaum Kav Tsawb nws xav tau li no, Kav Tsawb thiaj li mob siab phov nees ntws caum, thiab Kav Tsawb tsis qhia rau leej twg hlo li. Kav Tsawb tsuas faj ib lo lus tseg rau thawj tub rog Txoov Thawj hais tias kom nws nyob saib xyuas lub nroog kom zoo, vim rau qhov hais tias Kav Tsawb mus zaum no tsis paub hais tias yuav zoo li cas. Ces vim yog Kav Tsawb tsis qhia rau nws hais tias Kav Tsawb yuav mus qhov twg li, thiab ntawd yog lus txib lawm, ces thawj tub rog Txoov Thawj thiaj li yuav tsum tau lees ua raws li Kav Tsawb cov lus txib. Thaum no lauj, thaum lub sij hawm uas Hoom Ib Fwv rov qab los, txiv huab tais Lij Feeb Toom hnov cov tub rog khiav tso sa ntws los txhos caug ntua thiab hais tias, hawm txog txiv huab tais Lij Feeb Toom, zaum no Hoom Ib Fwv nws rov qab los lawm, thiab Hoom Ib Fwv hais tias nws tua tau Kav Tsawb lawm no, yog li nws thiaj li xav rov qab los ntsib koj. Thaum no ua rau txiv huab tais Lij Feeb Toom nws thiaj li nyooj lawv ib suab thiab hais kiag hais tias, kuv cov tub rog kuv tso mus lawm pes tsawg leej los twb mus lawm ntsia txiaj ntsiag moo to tau ob peb niaj ob peb hnub no, ua ciav hnub no lam hais tias Hoom Ib Fwv twb tua tau Kav Tsawb lawm no. Uas yog li ntawd kuv cov tub rog uas kuv tso mus neb ploj dua twg tas lawm? Cia li maj nroos mus coj Hoom Ib Fwv los ntsib kuv tam sim no seb. Ces thaum no cov tub rog thiaj li tawm zom zaws tuaj, thiab tuaj qhib kiag rooj vag, cov tub rog thiaj li tuaj sawv kiag nyob rau ob sab ua phiaj yuav. Ces Hoom Ib Fwv nqis plhuav saum nws tus txiv nees, thiab nqa tiag rawv tib pob khaub hnab fiav ua yoj ua yeeg. Hnub no Hoom Ib Fwv rov qab hnav khaub ncaws, tooj khaub ncaws hlau uas yog nws cev khaub ncaws tub rog, ho cov plaub hau ces muab pav ua ib tug tsa nqug saum lub kaus mom hlau. Ces thiaj li tawm kiag plaub tug tub rog tom ob sab los thaiv tiv thaiv kiag Hooj Ib Fwm nkag rov qab mus rau hauv lub vaj loog, ib yam li txhua niaj txhua zaus uas Hooj Ib Fwm rov qab los. Thaum no lub, lawv thiaj li coj Hooj Ib Fwm mus txog ntua rau hauv txiv huab tais chav hauv lub tuam tsev. Hooj Ib Fwm thiaj li mus hawm zog txiv huab tais thiab hais tias, hawm txog txiv huab tais Lis Feej Toom, nyuam yaus rov qab los thiab ua tau lub luag hauj lwm tiav los raws li koj txib lawm. Nyuam yaus txiav tau nyuag kav tsawb ntawd lub taub hau nqa los ntawm no lawm. Thaum ntawd ces txiv huab tais thiaj li txhij kiag tus tub rog mus tshawb saib seb puas yog qhov tseeb. Thaum ntawd tus tub rog thiaj li los muab kiag lub taub hau uas yog lub khaub hnab qhwv lub taub hau ntawd coj mus tev qhib tsuag tsuag rau txiv huab tais tau saib. Tiam sis lub taub hau ces twb xiav tag, ntsia twb tsis paub hais tias yog leej twg lawm. Thiab tsis tas li ntawd, lawv cov tub rog nyob rau ntawm no tsis tau muaj leej twg pom dua thawj hau rog kav tsawb los dua li, ces lawv thiaj li tsis paub hais tias thawj hau rog kav tsawb yog zoo li cas tiag. Thaum no cov tub rog yeej nqa lub taub hau coj mus txawb kiag ze ze rau ntawm txiv huab tais xub ntiag. Tib lub tsw lwj tsw nyoos ntxiag los txiv huab tais tsis quav ntsej, nws haj cav xauj ze kawg nkaus. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, Hoov Yij Fwj, koj ua tau qab nus zoo kawg nkaus li. Tiam sis cov tub rog uas kuv xa tuaj pab koj ne, ua cas tsis hnov ntab ntws li? Hoov Yij Fwj thiaj li hais tias cov tub rog sawv daws tseem noj qab nyob zoo txiv huab tais. Thaum ntawd ces txiv huab tais thiaj li hais tias, yog li ntawd tus tub xa xov ne, kuv xa tuaj tsim nyog yuav rov qab los lawm. Txawm yog hais tias sawv daws yuav nyob hauv vaj loog los yuav tsum yog cov tub rog, cov tub tua ntaj xwb. Ho tus tub rog xa xov tav chim no nws yuav tsum los lawm. Thaum ntawd ces Hoov Yij Fwj thiaj li hais tias, txiv huab tais, nyuag tub rog xa xov tais caus ntawd nws twb tsis tuaj kom txog rau pem chaw, nws tuaj txog deb deb rau nrad xwb, kuv thiaj li mus cuag nws. Tiam sis hmoov tsis zoo, yeeb ncuab tuaj pom, kuv ntshai nyob tsam ces lawv ho paub qhov tseeb, kuv thiaj li muab nws tua tuag lawm. Txhawm rau qhov yuav coj mus qhia rau lawv sawv daws hais tias tus no yog yeeb ncuab. Tshuav me ntsis xwb ces kuv twb yuav luag ua hauj lwm tsis tiav txiv huab tais. Thaum ntawd txiv huab tais thiaj li hais tias, yog li ntawd koj sim tham qhia kuv seb, thawj hau rog kav tsawb tshaj lij npaum li ntawd, tsis muaj ib tug tub rog twg yuav tua tau nws. Uas yog li no, koj ho tua tau thawj tub rog kav tsawb tau li cas? Thiab kuv twb tsis tau pom dua thawj hau rog kav tsawb. Uas yog li ntawd yuav ua li cas kuv thiaj li ntseeg koj hais tias lub taub hau ntawm no yog thawj hau rog kav tsawb lub tiag? Thaum ntawd Hoov Yij Fwj nws thiaj li hais rau txiv huab tais Suav Liab thiab dag rau txiv huab tais Suav Liab hais tias, txiv huab tais, thawj hau rog kav tsawb yeej yog ib tug neeg ntse thiab siab tawv kawg nkaus. Kuv mus nyob tau npaum li no hnub nyob rau hauv, txawm yog kuv yuav ntxias npaum li cas los nws yeej tsis muaj qhov yuav siab muag thiab ib nyuag qhov quav rau kuv hlo li. Nyob rau hmo ntawd yog txhob yog hais tias nej txhib tub rog tuaj, ces kuv twb tua tau nyuag kav tsawb no lawm. Tiam sis kuv xav tsis txog hais tias txiv huab tais koj yuav ua lub siab kub txhib koj cov tub rog tuaj. Hmo ntawd qhov lawv tua tsis tau kav tsawb, mas vim yog kav tsawb twb tsis nyob rau hauv nws chav lawm. Yog hais tias kav tsawb tseem nyob rau hauv nws chav los lawv yeej yuav tua tsis tau, vim hais tias kav tsawb lub sij hawm pw kiag los nws yeej tsis hle nws cev khaub ncaws hlau li. Txog qhov hais tias kuv siv kuv lub cev nkauj xwb ntawm no los haub los ntxias los nws twb yeej tsis kam hle nws lub cev khaub ncaws tub rog ntawd. Nyob rau hmo ntawd yog lub zoo fwv tsam kuv tab tom yuav nqis tes, tiam sis koj cov tub rog tseem tuaj ua rau kuv sav tsam lawm thiab. Tiam sis kuv tseem xav tau hais tias yog ib qho zoo uas hmo ntawd kav tsawb nws tsis paub hais tias kuv yog leej twg, rov qab qees kav tsawb nws tseem ntseeg kuv siab tshaj li qhov qub, vim kav tsawb xav hais tias vim yog muaj kuv kav tsawb thiaj li tsis tuag nyob rau hmo ntawd. Ces vim yog li no kav tsawb nws thiaj li ntseeg kuv siab tag nrho. Txog thaum kawg kav tsawb nws thiaj li qaug quav, nws thiaj li mam kam hle nws cev khaub ncaws tub rog ntawd. Tiam sis nyuag kav tsawb no tos leej twg tua tsis tuag li los nws caj dab mas tawv cuag hlau xwb txiv huab tais. Txog qhov hais tias kuv txiav kav tsawb caj dab xwb xa ua nws kuv rab ntaj dam daws ua ob yam. Txiv huab tais thiaj li hais tias tseeb los cuav tiag. Ces Hoov Ib Fwj thiaj li hais tias nws yog qhov tseeb txiv huab tais, kuv kam txiav txog peb ntag, kav tsawb caj dab thiaj li tu tag. Yog hais tias koj tsis ntseeg kuv mam li kom tub rog nqa rab ntaj ua dam ntawd los rau koj saib. Ces Hoov Ib Fwj thiaj li ob npuaj teg, ib tug tub rog thiaj li nqa kiag Hoov Ib Fwj rab ntaj ua dam ob yam ntawd los rau sab hauv tsev no. Mas nyob rau hauv lub tuam tsev no, leej twg yuav nkag los hawm txiv huab tais yuav tsum hle ntaj tso rau sab nraud kom tag, hle cuab yeej tsis pub nqa ib qho cuab yeej los rau sab hauv no hlo li. Txhawm rau txiv huab tais txoj kev tham yeeb los sis kom txhob ntsib kev phom sij. Ces thaum txiv huab tais pom dheev Hoov Ib Fwj rab ntaj ua dam ob yam ntawd, txiv huab tais thiaj li ntseeg hais tias Hooj Ib Fwj tua tau Kav Tsawb lawm tiag. Ces txiv huab tais thiaj li zoo siab hlo thiab npuaj teg ntxhias. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Zoo kawg nkaus li Hooj Ib Fwj, zaum no koj ua tau raws li kuv tej lus txib uas kuv txib rau koj lawm. Yog li kuv yuav muab nyiaj muab kub thiab muab cia liaj cia av rau koj raws li kuv tau hais rau koj ntag. Tub txog, cia li nqa kuv hwj cawv los kuv yuav haus cawv nrog Hooj Ib Fwj seb. Mas ib txwm yeej tsis muaj leej twg yuav tau nrog txiv huab tais haus dej haus cawv yooj yim kom sib ze hlo li, kom tau tsoo khob hlo li. No thiaj li yuav yog ib lub zoo hwv tsam tshaj plaws uas Hooj Ib Fwj yuav tau txav ze txiv huab tais li peb kauj ruam ntawd. Ho lub taub hau uas Hooj Ib Fwj nqa los los tib lub tsw lwj ntxiag nyob ntawd, tiam sis txiv huab tais yeej tsis xyeej li ntag. Ces thaum tub rog los hliv kiag tau ob khob cawv, txawm hliv kiag ib khob rau Hooj Ib Fwj, ces Hooj Ib Fwj thiaj li sawv tsees thiab nce hlo mus txog ntua rau saum txiv huab tais, tuav nkaus lub khob cawv tab tom yuav haus nrog txiv huab tais. Thaum txiv huab tais tsa hlo nws khob ua ntej, Hooj Ib Fwj thiaj li tib ncaws tau lub phaj uas deb zog tau nws ib cag tod, lub phaj uas muaj rab ntaj dam ob ya ntawd ua rau tog ko ya nrov fij fwj. Hooj Ib Fwj txais nkaus tau yam nrawm rhi, nws thiaj li tib nkaug tog ntaj uas nrog tus ko ntawd tuaj mus tib teb rhais nrheev nrov nrheeb ntawm txiv huab tais hauv siab. Qhov tseeb tiag nyob rau sab hauv txiv huab tais hnav ib lub cev khaub ncaws vas hlau. Cov voj vas hlau ntawd yog hais tias rho ntaj nkaug tuaj mus, lub hau ntaj tab tom chwv kiag cov tawv nqaij xwb, ces rab ntaj twb daig kiag rau cov voj vas ntawd lawm. Tiam sis Hooj Ib Fwj rab ntaj los nws yog rab ntaj dam xwb thiab. Hooj Ib Fwj tsis paub hais tias txiv huab tais muaj ib cev khaub ncaws vas hlau hnav tuaj nyob rau sab hauv cev khaub ncaws ntaub. Hooj Ib Fwj thiaj li tib dig ntawm txiv huab tais lub tsho nrov rheb dua hlo ib sab ntawd, mam li pom cev khaub ncaws hlau dawb paug ci quj nyob rau sab hauv. Thaum no ua rau Hooj Ib Fwj nws poob siab nthav, cov tub rog thiaj li nas ntxiag nas zom zaws los mus. Hooj Ib Fwj thiaj li xam zog saib zoj muaj kiag ib tug theej qhais nyob rau ntawm ib sab ntawd. Tam sim ntawd txiv huab tais thau hlo nws rab ntaj nrov seeb, Hooj Ib Fwj thiaj li ntsiab ntho tus theej qhais los sis yog tus tswm ciab ntawd. Ces Hooj Ib Fwj thiaj li ntsiab ntho lub taub hau lwj lwj ntawd ntxeev kiag rau sab hauv qab saib ntawm lub caj dab ntawd, Hooj Ib Fwj muaj peb lub foob pob ntsaws nyob rau hauv. Tiam sis txiv huab tais tsis nco qab muab ntxeev saib, txiv huab tais thiaj li tsis paub hais tias nyob rau sab hauv muaj peb lub foob pob raj xyoob. Hooj Ib Fwj thiaj li zes kiag rau peb lub foob pob ntawd cig nrov txeg tam sim, txiv huab tais thiaj li tib nkaug nws rab ntaj tuaj mus, tib teb tshab plaws ntawm Hooj Ib Fwj sab nthav ntawd. Tab sis tam sim ntawd Hooj Ib Fwj rub zog txiv huab tais sab tes coj los khaws kiag ntawm xub ntiag. Lub taub hau foob pob ntawd cig nrov txij txej nrog txiv huab tais nraub qaum. Txiv huab tais mam li tig hlo saib ntawd yog ib lub foob pob. Thaum no txiv huab tais thiaj li muab Hooj Ib Fwj nkawd ob leeg sib pus tib plhaw nrov toog rau tom ib sab ua ntsais daws. Tiam sis Hooj Ib Fwj ho yog tus tuaj sab tom no, ces txiv huab tais nti Hooj Ib Fwj lawm tawg nrov poob. Tam sim ntawd thaum ob peb tug txiv tsav xwm thiab cov tub rog tab tom nas ntxiag los yuav los pab txiv huab tais, ua ciav tos nco tawg nrov poog lub taub hau lwj kas ntawd ces xyov nws ya nws dua twg tas tsuas pom ncho pa au niab ho tawg liab ploog xwb. Txiv huab tais hnov nrov ntsiab ntsiab nraum nws nraub qaum, tiam sis li hais ntawd nws hnav lub tsho hlau tsis ua li cas, tiam sis ib daim txhais ya tuaj mus tib teb rau ntawm txiv huab tais ib phab pob ntseg tu nrho. Thaum no Hooj Ib Fwj thiaj li sawv tsees thiab zuaj zog tau txiv huab tais rab ntaj tib ntag ob tug thawj tub rog uas tseem pom qhov muag thiab pom ib ce ntawm cov foob pob ntawd tawg tuaj mus. Hooj Ib Fwj thiaj li ntag tus ntag tus ua nws ob tug ntog nrov poog rau ntawd, ces Hooj Ib Fwj thiaj li txim kiag ntawm cov neeg coob coob ntawd los mus. Cov tub rog txawm nkag zom pes zaws los, Hooj Ib Fwj thiaj li nthe nqho hais tias, Ua ciav nej yuav qeeb luaj li, cia li los pab txiv huab tais tam sim no. Lawv txawm nkag zom zaws mus rau sab hauv. Thaum no thaum lawv nkag dhau tag nrho, Hooj Ib Fwj thiaj li rov qab pom nkaus ntawm nws nthav tas tsis pub lawv paub. Ua ciav Hooj Ib Fwj nyuam qhuav tawm plaws los txog rau sab nraum no xwb, txawm sim hnov tus thawj txiv tsav xwm nthe nqho hais tias, Cov neeg ntsej muag ruam, kav tsij mus ntes tub sab. Hooj Ib Fwj yog tub sab ntag, nws tua txiv huab tais thiab twb khiav mus rau sab nraum ko lawm. Ces thaum no cov tub rog mam li tawm zom zaws tuaj, ho ib co tab tom nce sab hauv los mus. Lawv los mus sib phoom thiab sib txiv kev nyob rau saum toom nruab nrab no. Ces cov tub rog uas nyob rau sab pem no uas paub hais tias Hooj Ib Fwj yog tub sab los sis yog yeeb ncuab lawm, lawv thiaj li thau zom zaws lawv cov hneev nyob rau sab nraum no rub zom zaws tuaj mus rau Hooj Ib Fwj. Ib tug xub thiaj li teb tuaj mus nrov tshuaj rau ntawm Hoom Ib Fai nrab qaum tshab plaws rau ntawm nws xub pwg ntawd. Hoom Ib Fai thiaj li tig hlo los rho nws rab ntaj laj tuaj mus thaiv nrov nreeb nreeb ua nws cov xub hneev rhiav zom pes zaws. Ces nws thiaj li thaiv tsuag tsuag ob peb tug xub hneev thiab txav zog los nkaus rau tom ib tug pej thuam uas yog tus tsov ntxhuav, tus pej thuam tsov ntxhuav ntawd. Cov xub hneev nrov nreeb nreeb saum tus tsov ntxhuav nraub qaum. Tag nrho ces Hoom Ib Fai thiaj li khiav tso sa ntws ntawd los txog ntua rau sab hauv no cov tub rog caum zom zaws tuaj mus. Thaum no txiv huab tais tsis tau tuag lauj, txiv huab tais sawv tsees los nws hnov nws pob ntseg ces nrov zib yeej tsis ntsiag li lawm ntag. Rau qhov lub foob pob tawg kiag rau ntawm ib sab ho ib daim txhais tseem ya tuaj mus hlais tib teb nws daim nplooj ntseg pov rhees lawm thiab. Ces tam sim ntawd cov tub rog me thiaj li nqa hmuv tawm los zaws sab tom qab kev qaum kev los mus thaiv vij vog tag nrho rau Hoom Ib Fai. Tam sim ntawd Hoom Ib Fai thiaj li tib ntag hauv no tuaj mus teb tus xub hneev lub vos ntawd rhiav rhees. Ces Hoom Ib Fai thiaj li lauj zog tus xub hneev ntawd tawm plaws. Nws ib leeg tawm tsam nrog cov tub rog uas nqa hmuv tuaj mus tshum thiab mus nkaug rau nws, tiam sis yeej tsis chwv Hoom Ib Fai li ntag, vim rau qhov hais tias Hoom Ib Fai yog tus neeg muaj txuj siab kawg nkaus. Nws rhia kiv pes lees tuaj mus tsuj lawv cov xub hmuv thiab laj nws rab ntaj tuaj mus tib teb ua nws ob peb tug ntawd ces caj dab tu tag nrho. Cov tub rog ces coob li coob xwb lauj. Hoom Ib Fai tua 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 cov tub rog tuag txog 10 tawm leej 20 tawm leej sib tshooj pes daws. Tau tib pawg siab tsawv, Hoom Ib Fai sawv zog rau saum qhov siab saib kiag tuaj mus rau tom rooj vag cov tub rog ces taub hau dub vog, ntshe nws yuav hla los mus tsis dhau rau sab tod lawm. Ua ciav tam sim ntawd hnov ib lub suab nees heev lawm puag tom rooj vag tuaj mus. Hoom Ib Fai mam li saib zoj ua ciav Kav Tsawb caij tus txiv nees dawb phov nees ntws tuaj mus, ua rau Hoom Ib Fai nws ib ke zoo siab ib ke mob siab xav zoj hais tias ua ciav nws ho tsis nyob twj ywm, yuav coj Kav Tsawb nkawd los mus nrhiav chaw tuag zoo li no. Tiam sis Kav Tsawb nws ev nws rab maum ntaj loj loj ua tu ko, ces luaj nkaus caj dab teg, rab ntaj tuab nkaus peb nti, tog qwb mas tseem ncau ua peb txaug thiab muaj peb lub khawb, tog paus ntawm tus ko ntev ntev ntawd los tseem ua plaub nreej thiab ua lub hau hmuv ntev nkaus ob dos. Kav Tsawb rab ntaj no yog ib rab ntaj uas loj thiab hnyav kawg nkaus. Nws tib laj hauv nees ko taw no tuaj mus tib teb ua nws cov tub rog ces faib hlo ya txij nquj. Cov hmuv uas lawv tshum thiab nkaug tuaj mus ces tu tag nrho. Kav Tsawb tib laj tav toj no tuaj mus, ces tsis paub hais cov tub rog ces swb zog txav zog ua tib pawg xwb ntag. Thaum Kav Tsawb tib tsuav saud tuaj mus, cov tub rog cov hmuv uas cug nyob rau hauv no thiab cov txiag ntoo uas cug thaiv ces tawg tag nrho, nrov poog ua nws faib hlo qaug pes nyoog rau ob sab. Thaum no ua rau Hoom Ib Fai nws tseem zoo siab tshaj li qhov uas thaum Kav Tsawb nkawd nyob ua ke, Kav Tsawb nrog nws nyob ua ke, tiam sis Kav Tsawb tsis qhib lub siab rau nws. Thaum nws pom Kav Tsawb tuaj pab nws tag nrho Kav Tsawb lub zog, txawm yog hnub no yog hnub kawg ntawm nws xwb los nws yeej zoo siab lawm. Ces Hoom Ib Fai thiaj li ua lub ntsej muag luag ntxhi nrog rau cov ntshav ntws si tom kaum ncauj. Cov tub rog ces faib hlo rau ob sab txav zog rau ob cag. Tiam sis cia tam sim ntawd ib tug xub hneev ya plho nrov fwj tuaj mus tib teb rau ntawm Kav Tsawb xub pwg tshab plaws rau nraum duav pu, ua rau Kav Tsawb ntsia ntsia, Kav Tsawb mam li saib kiag rau puag saum ib qho tsag siab ib tug thawj tub rog nyob rau saud tua tuaj mus. Tos nco nws txawm sim rov qab tua kiag ib tug tuaj mus ntxiv, Kav Tsawb thiaj li tib nkaug ib tug tub rog nyob rau hauv, thiab tsa hlo tus tub rog ntawd los mus cug kiag tus xub hneev nrov tshuaj. Ces Kav Tsawb thiaj li tas npam zog nqa tib cuam tus tub rog ntawd ua nws ya plho tuaj mus deb nkaus peb dag nrov poog rau pem ntej no. Kav Tsawb thiaj li kiv pes lees rab ntaj khiab nkaus rau nraum nraub qaum fiav los mus tib teb ua nws cov tub rog swb zog rau tib pawg. Cov tua ob ya peb ya los yeej muaj. Kav Tsawb laj peb ntag ces nws thiaj li tuaj mus ti nkaus rau ntawm Hoom Ib Fai. Thaum txiv huab tais Lij Feev Toom tawm tuaj mus pom Kav Tsawb tuaj mus pab Hoom Ib Fai, ua rau Lij Feev Toom nws ceeb thiab ntshai Kav Tsawb kawg nkaus, txog qhov hais tias nws nyob rau puag saum qhov chaw siab deb li ntawm Kav Tsawb lawv peb lub qua tsev los twb tseem hnov Kav Tsawb tus hniav ntaj ntawd txias ti nkaus nws pob txha. Kav Tsawb thiaj li cev hlo tes los rub kiag Hoom Ib Fai nce hlo rau saum nws tus txiv nees thiab rub kiag coj los puag rau pem xub ntiag. Ua ciav Kav Tsawb mam saib rau lub rooj vag uas nws nkag tuaj, tub rog ces dub vog nkag los puv nkaus txog txhiab txhiab leej xwb, ua rau Kav Tsawb xav zog li cas los ntshe yuav tawm tsis tau. Ces Kav Tsawb thiaj li xam kiag rau puag nram ib phab niag phab ntsa uas lawv muaj ob peb tug nqaj hlau xov rau lub rooj vag los sis lub qhov rai ntawm tus ntsa yeej ntawd. Kav Tsawb thiaj li le fiav thiab phov nees ntws mus rau sab nram qab ntawm txiv huab tais Lij Fwv Toom lub vaj loog ntawd. Ces thaum mus txog ntua rau nrad, Kav Tsawb thiaj li tsa hlo Kav Tsawb rab ntaj uas ntev ntev thiab loj loj tas zog ntawd tib ntaj tuaj mus nrov nrib nrleeb ua nws ob peb tug nqaj hlau ntawd tu tag nrho. Kav Tsawb ob laj ua nws khoob ntxhuv rau sab nraud, ces tus txiv nees thiaj li phov nees ntws tawm plaws rau sab nraud. Thaum no cov tub rog thiaj li puav sab pem ncauj ke no tag, ces Kav Tsawb nkawd rov qab los mus sab pem no tsis tau lawm lauj. Thaum no Hooj Ib Fwj thiaj li tau tes rau puag nram yav qab teb kom Kav Tsawb nkawd mus rau puag nrad. Ces Kav Tsawb nkawd thiaj li phov nees ntws. Thaum no cov tub rog thiaj li raws qab tuaj mus txhiab txhiab pua pua leej xwb. Txiv huab tais nthe qhov hais tias yog leej twg ntes tau nyuag Hooj Ib Fwj ntawd thiab Kav Tsawb nkawd, txiav kom tau nkawd ob lub taub hau los tus ntawd yuav tau txais paj tshab paj ntsig ntau tshaj li qhov uas kuv yuav muab rau Hooj Ib Fwj lawm ob npaug. Ces thaum no cov tub rog thiaj li mob siab phov nees ntws caum lauj. Lawv caum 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 Kav Tsawb thiab Hooj Ib Fwj nkawd tuaj tsaus ntuj ntais, nkawd tus txiv nees los sab kawg nkaus. Thaum tuaj txog ib lub toj roob tsua lauj, tus txiv nees mus tsis tau lawm, ces Kav Tsawb thiaj li tau nqis thiab nws thiaj li tau ev Hooj Ib Fwj nce lub toj roob tsua ntawd. Ces thaum cov tub rog lawv rov qab tuaj txog kev twm, ua ciav pom Kav Tsawb nkawd tus txiv nees lawm xwb. Tiam sis lawv yeej tsis nyoo sib yooj yim, cov tub rog thiaj li tau tshawb nrhiav thiab nqis mus ko taw caum ntxees roob lawm rau sab puag nraum no lauj. Ua ciav Kav Tsawb nkawd twb maub nuj nuag los txog ntua sab nraum roob sab nraum tiaj nraum no, saib kiag rau puag saum hauv roob ua ciav txawm sis tawm tsau liab vog tuaj saud tuaj lawm lauj. Cov tub rog mas tsis paub hais, pua pua phav leej xwb. Kav Tsawb nkawd saib kiag ntab kiag lub ha ntawd rau sab tid, pom vaj tse pawg txawb pawg lug nyob rau sab tid, ib lub nyuam zos kuj tsis loj, tiam sis kuj tsis me me thiab. Nkawd thiaj li sib pug khiav ntab plaws rau sab tid, cov tub rog txawm sis nqis lias tuaj txog ntua hauv kwj ha lawm ntag. Kav Tsawb nkawd thiaj li muab kiag ib pob nyiaj pov rhees rau cov pej xeem uas nyob rau sab tid. Ces Kav Tsawb rho ob peb ntaj ua nws lawv cov txiv nees tuag pawg pes lug lauj. Thaum no Kav Tsawb muab lawv tej nees tsis hais cov maum los cov txiv, cov uas zoo caij xwb ces Kav Tsawb muab tua tuag tas, tseg kiag ob tug rau Hooj Ib Fwj thiab Kav Tsawb nkawd xwb ntag. Nkawd ob leeg ib leeg nce ib tug, tiam sis Hooj Ib Fwj ces twb sab kawg nkaus li lawm, ho Kav Tsawb los yeej sab kawg, tiam sis nws yog txiv neej thiab nws muaj zog tshaj, ces nkawd lam ua lauj. Nkawd phov nees ntws tuaj mus, cov tub rog nce kiag tuaj txog rau sab saum no, lawv saib kiag rau tej pej xeem tej nyuj nees tuag pawg pes lug, Kav Tsawb rho nws rab ntaj muab tua tuag tas lawm lauj. Tiam sis lawv khiav caum lauj thaum no, lawv caum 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 Kav Tsawb nkawd, Kav Tsawb nkawd tuaj tuaj ploj qab ntais, tuaj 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 tsaus ntuj ntais lawm lauj, ob tug nees tsis pom kev, ces ob tug nees maj mam mus khij khaub hlauj khij khaub hlauj lawm xwb. Ua ciav nkawd mus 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 mus, Kav Tsawb hnov poob nrov pij poog, Kav Tsawb mam li nqis plhuav nws tus txiv nees mus xuas xuas no. Ua ciav Hooj Ib Fwj twb sab caij tsis tau nees lawm, ces Kav Tsawb thiaj muab Hooj Ib Fwj tsaws pov rau saum nws tus txiv nees. Kav Tsawb thiaj li hais rau Hooj Ib Fwj tus txiv nees hais tias, Me nees, thov txim nawb, yog kuv tsis muab koj tua, luag yuav muab koj caij raws tuaj tua kuv. Yog li kuv yuav muab nyiaj muab txiaj rau koj, kuv caij koj los txog ntawm no xwb, kuv yuav muab koj tua rau ntawm no nawb. Kav Tsawb thiaj li cab hlo tus nees ntawd mus nraim zog ib qho nyuag fab zog tsaus ntuj nti rau nram hav. Kav Tsawb thiaj li tib ntag rau tus nees ua nws duav tu nrho nrov poog ua ke ob pawg. Ces Kav Tsawb txawm nce hlo rau saum Kav Tsawb tus txiv nees thiab puag lias Hooj Ib Fwj rau ntawm xub ntiag. Kav Tsawb thiaj li phov nees ntws los lauj. Thaum no nkawd los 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 txog qhov hais tias twb kaj ntug lawm, tiam sis Kav Tsawb tseem ntsaws nruj nris thiab puag rawv Hooj Ib Fwj rau hauv xub ntiag. Ua ciav tus txiv nees nws mus nws nrov kib klauj kib klauj. Thaum no Kav Tsawb mam li hnov uab lag quaj nrov qig qab laj. Ua rau Kav Tsawb nws tsim dheev los xyov yog nkawd twb los nkawd deb npaum li cas lawm lauj. Tiam sis cov tub rog yeej tseem raws vij voog tuaj. Kav Tsawb nkawd mas saib kiag rau puag tom qub qab no ua ciav dub vog tuaj txog tod lauj. Cov tub rog mas yeej khiav ko taw xwb ntag, ib hmo twb ib hmo li ntag. Ces Kav Tsawb hnov dheev los xwb twb rov qab phov nees ntws. Thaum no tus txiv nees los sab kawg nkaus vim rau qhov nkawd ob leeg caij thiab ib hmo no tus txiv nees tsis tau haus ib pas dej li. Kav Tsawb txawm nug rau Hooj Ib Fuj tias, Hooj Ib Fuj, koj puas sab heev thiab? Thaum no Hooj Ib Fuj thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Thawj hauv rog, koj muab kuv tso tseg ntawm no es koj kav tsij mus koj lawm xwb. Hooj Ib Fuj hais li ntawd rau Kav Tsawb ces Kav Tsawb thiaj li hais rau Hooj Ib Fuj hais tias, Tsis txhob hais li ntawd ko, kuv yuav coj koj mus kom dhau tej teeb meem no. Tiam sis tam sim no koj puas paub hais tias nyob rau ntawm qhov chaw no yog wb nyob qhov twg lawm? Hooj Ib Fuj thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Ntawm tej no los? Tej no yog yav qab teb ntawm lub nroog no. Dhau qhov no mus yuav yog lwm tus li ciam teb lawm. Tiam sis txiv huab tais Lis Feej Toom thiab tus txiv huab tais no yog phooj ywg zoo. Txawm yog pej xeem los yog tub rog yuav hla dhau ciam teb los lawv yeej tsis ua li cas. Ces Kav Tsawb nkawd twb los los dhau plaws ciam teb ntawm txiv huab tais Lis Feej Toom li ciam teb lawm lauj. Nkawd los los rov qab tsaus ntuj kiag. Nkawd ob leeg ces tsuas tau kho haus dej xwb tsis tau noj ib lub mov hlo li. Ces nkawd los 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 tus txiv nees pw li pw lawm xwb lauj, tus txiv nees los tsis tau. Cov tub rog los caum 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 tuaj. Thaum ntej ces yeej nto txhiab pua leej xwb, tiam sis tuaj ces cov tub rog tsawg lawm zuj zus tsawg lawm zuj zus. Kav Tsawb nkawd tuaj mus dhau peb lub zos los yeej tsis tau khoom yuav mus thov mov li vim rau qhov hais tias cov tub rog los lawv yeej caum tuaj ze kawg nkaus. Tseem mus thov mov thiab ces lawv yeej kawg caum tuaj cuag li xwb. Ces Kav Tsawb nkawd tuaj tuaj ib hmo rov qab kaj ntug plaws, thaum no nkawd tsis caij nees lawm, nkawd ob leeg sib pug lawm xwb. Ua ciav kaj ntug plaws lauj, Kav Tsawb thiaj nug rau Hooj Ib Fuj tib tug sab ntsuab ntsuab hais tias, Hooj Ib Fuj, koj puas paub qhov no yog qhov twg lawm? Thaum no lauj, Hooj Ib Fuj thiaj li hais tias, Kav Tsawb, wb los deb dhau lawm, kuv tsis paub hais tias tej no yog qhov twg li lawm lauj. Ua ciav nkawd los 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 txawm sim txog kiag rau ntawm ib ntu dej, uas nkhaus vos muab nkawd vij kiag tw kev lawm lauj. Lug sab twg los yuav lem rov qab xwb. Tus dej no ua tsag tob li tob rau puag hauv, pom dej ci ntuav puag hauv tuaj xwb. Cov tub rog tuaj ze zus ze zus. Hooj Ib Fuj paub hais tias nws tsis txawj luam dej, yog hais tias nkawd ob leeg dhia dej, ntshe Hooj Ib Fuj yuav ua rau Kav Tsawb leg xwb. Kav Tsawb los twb raug mob sab, Hooj Ib Fuj los twb raug mob sab. Ces thaum no Kav Tsawb yeej paub zoo, tshuav ob peb tug tub rog lawm xwb, ntshe tsuas muaj li 20 tawm leej ntawd lawm xwb. Tiam sis thaum no Kav Tsawb nws sab dhau lawm, tau ob hnub ob hmo tsis tau noj ib lub mov li. Tus dej ces ntws ntag yees daj rhuv los mus xwb. Yuav dhia los ntshe nkawd yuav ob leeg tuag, yuav nyob no los ntshe nkawd yuav ob leeg tuag. Ces Kav Tsawb thiaj li hais rau Hooj Ib Fuj hais tias, Hooj Ib Fuj, koj nyob twj ywm no na, kuv yuav mus tawm tsam kom yeej lawv tso wb mam li mus. Hooj Ib Fuj yeej paub hais tias Kav Tsawb mus los ntshe yuav tsis yeej lawm vim rau qhov hais tias lawv tau mov noj thiab lawv tsis raug mob, ho Hooj Ib Fuj thiab Kav Tsawb nkawd ces raug mob ntshav twb qhuav tag. Hooj Ib Fuj thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Kav Tsawb, tos me ntsis kuv hais koj tso. Kav Tsawb tig hlo los, Hooj Ib Fuj thiaj li rub kiag Kav Tsawb coj los puag rau ntawm xub ntiag. Thaum no Hooj Ib Fuj ua lub kua muag tshiab si ntws si nrog los rau ntawm Kav Tsawb tej xub pwg. Kav Tsawb tsis nco faj, Hooj Ib Fuj thiaj li tib thawb Kav Tsawb ua nws Kav Tsawb nrov vwg puag saum tsag no los mus nrov plog rau hauv hav dej nrog dej dag sib nphoo pes ntxuav lauj. Thaum no Hooj Ib Fuj nyob saum no ntsia ntsia tuaj mus rau hauv no, pom Kav Tsawb ua luam dej ntab plaws rau saum toj. Kav Tsawb txawm hu Hooj Ib Fuj nrov nrov tag zog, tiam sis dej dag muab Kav Tsawb tshoob ntag yees raws dej los mus. Kav Tsawb tsuas pom hais tias rab ntaj teb tshab plaws ntawm Hooj Ib Fuj plab, lauj zog ua rau Hooj Ib Fuj txhos caug ntua. Nws lub cev maj mam vau thiab poob puag saum tsag daj li los mus, tiam sis thaum no Kav Tsawb twb raug dej muab tshoob mus deb rau puag nram ub lawm, thiab Kav Tsawb twb sab kawg nkaus. Ua ciav Kav Tsawb cia li poob raws dej, nws ua tsis tau luam dej lawm ces dej dag cia li muab nws ntaus los mus lauj. Thaum ntawd ua ciav Kav Tsawb nws tsim los, muaj ib tug pog laus laus maj mam muab Kav Tsawb so so. Kav Tsawb mam li saib, rua muag los ntsia no, qaum tsev kuj yem, koob koj khoob kuv, Nyob ntawm lub tsev teb, Kav Tsawb mam saib tom ib sab yog tus pog laus laus, kaus hniav twb dam tag, nws txawm hais rau Kav Tsawb hais tias, Me tub, koj twb sawv lawm los? Kav Tsawb txawm hais tias, Pog, koj yog leej twg? Kav Tsawb tab tom ua nuj nriaj yuav sawv no, ua ciav nws hnov mob ib zaj ntawm nws plab. Kav Tsawb mam saib no ua ciav nws plab twb to tag, to tej lub qhov khoob nchuv xyov yog ua cas. Tiam sis tus pog txawm tuav nkaus rau ntawm Kav Tsawb xub pwg thiab hais tias, Me tub, kav tsij pw, kuv rhaub tshuaj ntxuav koj tso. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Pog, koj puas pom Hoov Yim Fej os? Thaum no tus pog thiaj li hais tias, Me tub, koj hais leej twg no? Kav Tsawb os, nws tsis pom qab yuav hais li cas mus ntxiv, nws yeej paub hais tias yuav tsis muaj hnub pom Hoov Yim Fej ntxiv lawm. Ces Kav Tsawb tsuas tau tib qho ua tib lub kua muag teev yees cia. Thaum no Kav Tsawb twb raug dej muab tshoob los deb, yog txhob muaj tus pog laus laus no nquas phua tuaj pom ces ntshe Kav Tsawb twb tsis ciaj lawm thiab. Tus pog laus no nws tuaj yug nws cov twm thiab ua teb deb deb kawg nkaus, nws pab twm mas coob kawg nkaus li. Tus pog laus no rho nws tus txiv phaw twm luag Kav Tsawb los mus xwb, nws twb nqa tsis tau Kav Tsawb. Nws muab tus txiv phaw twm luag Kav Tsawb ib yam li laij liaj los mus txog ntawm nws lub tsev teb ces nws mam muab Kav Tsawb dov dov laib rau ntawm lub niag txaj qhua xwb. Kav Tsawb thaum nws sawv tau los Kav Tsawb thiaj li noog rau tus pog ntawd hais tias ntawm nws plab yog ua cas. Tus pog thiaj li hais tias muaj ib tug ceg ntoo qhuav chob ntawm Kav Tsawb plab. Ntshe yog thaum Kav Tsawb raug dej daj muab ntaus los mus es los mus tshum ceg khaub ceg ntoo nyob rau hauv qab thu dej, vim ntuj nyuam qhuav los nag tas ces dej huam daj rhuv xwb. Thaum ntawd lauj, Kav Tsawb os, nws tsis paub hais tias yog ua cas, nws ho yuav nco txog Hoov Yim Fej ua luaj li. Ntshe yog Hoov Yim Fej nws ua zoo rau Kav Tsawb dhau lawm. Thaum no Kav Tsawb thiaj li noog rau tus pog ntawd hais tias, Qhov no yog qhov twg? Tus pog ntawd thiaj li hais tias, Me tub, kuv tsis paub hais tias tej no yog qhov twg thiab, tiam sis kuv nyob rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag na, tuaj ntawm no yog kuv tuaj ua teb xwb. Cia koj tus mob, kho koj tus mob kom zoo tus qab tso, kuv li mam coj koj mus saib kuv vaj kuv tsev. Thaum no lauj, Kav Tsawb thiaj li mam paub hais tias lub nroog Tiaj Xyoob Dag, Kav Tsawb thiab Hoov Yim Fej nkawd los deb kawg nkaus li lawm, txog qhov hais tias cov neeg nyob rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag twb tuaj ua liaj ua teb txog tej no lawm. Ces thaum no txiv huab tais Lij Feev Toom twb ntes tau Hoov Yim Fej thiab muab Hoov Yim Fej txiav caj dab tu lawm. Qhov tseeb tiag qhov uas thaum Kav Tsawb pom Hoov Yim Fej poob daj li saud los mus, qhov ntawd ces twb tsis yog Hoov Yim Fej, nws tsuas yog Hoov Yim Fej lub cev lawm xwb. Tej zaum ntshe yog Hoov Yim Fej nws hlub Kav Tsawb dhau lawm, ces thiaj li tsis cia rau kom Kav Tsawb pom nws caj dab tu xwb. Ces thaum txiv huab tais nws tua tau Hoov Yim Fej lawm, txiv huab tais thiaj li txhib tub rog rov qab mus ntaus Kav Tsawb lub qub yeej rog vim rau qhov paub hais tias Kav Tsawb tsis nyob lawm. Tiam sis tej txheej txheem uas Hoov Yim Fej teeb tsa tseg rau lub yeej rog ruaj khov kawg nkaus, txog qhov hais tias txiv huab tais tso tub rog 5000 leej tuaj tsoo, tsoo npaum li cas los yeej tsoo tsis tawg vim rau qhov txhua tsav txhua yam nyob rau saum no nws ruaj khov heev, txawm yog txiv huab tais yuav tuaj vij los yeej vij tsis tau. Thiab tsis tas li xwb, lawv tseem puab ib tug ntsa yeej uas yog tus ntsa yeej pob zeb siab txij nkaus li ob tawm taub hau ntawd mus rau puag nram hav dej txhawm rau qhov mus nqa dej haus nqa dej da, yog hais tias muaj yeeb ncuab tuaj tsoo lub yeej rog no. Txawm yog yeeb ncuab yuav tuaj puav tuaj vij los yeej vij tsis tau, thiab txawm yog hais tias lub yeej rog no zoo yam li tus nab twb tsis muaj taub hau lawm los yeej tsis muaj ib tug tsiaj twg yuav los tom tau li. Ces txiv huab tais thiaj li xav zoj hais tias lub yeej rog no txawm ntaus tau los qhov ciam teb ciam av no tsuas yog me me xwb, thiab haj tseem tshuav hla ntug dej sab tid uas yog tus ntsa yeej loj nyob rau sab tid lawm thiab ntshe yuav tsis los peev. Ces txiv huab tais thiaj li tso sab no tseg. Ces txiv huab tais twb npaj siab hais tias yuav tuaj mus tsoo lub nroog Ceeb Tsheej uas nyob rau yav nram qab ncaj ntawm txiv huab tais lub nroog ntawd rau sab tid xwb ntag. Tiam sis nyob rau lub caij nyoog ntawd, ces niam huab tais Maum Nyaj Lwj twb tau xa ntaub ntawv mus thov kev pab ntawm txiv huab tais Lis Liaj Qhua kom tso nws cov tub rog tuaj pab tiv thaiv lub nroog Ceeb Tsheej lawm. Ces txiv huab tais Lis Liaj Qhua uas yog nws tus tub lub npe hu ua Nuj Liag no, yeej muaj lub hom phiaj hais tias yuav tuaj tiv thaiv lub nroog Ceeb Tsheej txhawm rau qhov yuav ntsej yuav muag ntawm Ntshiab Si los yog ntawm txiv huab tais thiab niam huab tais Maum Nyaj Lwj txhawm rau qhov kom tau ntsej muag thiab txhawm rau qhov kom tom ntej no tau tis nruab tis ze tau yuav ntxhais huab tais Ntshiab Si. Ces nws thiaj li coj nws 10000 leej tub rog tuaj mus tiv thaiv lub nroog Ceeb Tsheej ho nyob rau sab tim no uas yog nws lub nroog kiag uas yog lub nroog Toov Seem los sis yog lub nroog Tooj Xeeb, ces tsuas tshuav li 5000 leej tub rog xwb. Vim lub nroog Tooj Xeeb tso siab hais tias lub nroog Tooj Xeeb ces tsis muaj kev phom sij lawm, vim rau qhov muaj ib tug niam dej loj uas yog tus niam dej liab los mus yuav mus tshuam rau tus niam dej dag ntawd. Vim tag nrho lub nroog nram qab nroog ntawd lawm ces ua ntej yeeb ncuab yuav hla tuaj tau lawv yeej yog ib qho nyuaj, thiab nyob rau raws ntug dej los yeej muaj cov yeej rog thaiv zoo zoo tib si lawm. Thiab tsis tag li ntawd los tau ntau xyoo dhau los no yeej tsis muaj yeeb ncuab yuav kab nas ze tuaj txog hlo li. Ces thiaj li ua kom tau ntsej tau muag tshaj plaws uas yog xa tag nrho cov tub rog feem coob mus tiv thaiv lub nroog Ceeb Tsheej los yog lub nroog Laj Tsawb uas yog niam huab tais thiab txiv huab tais Mus Nyab Lwm lub nroog lawm. Thaum no lub Kav Tsawb nrog tus pog laus ntawd nyob nyob kho nws tus mob zoo tag. Tus pog laus tsis muaj ib tug me tub me nyuam, nws tej tsiaj tej txhu tu coob npaum ntawd Kav Tsawb nug hais tias yog tu los ua dab tsi los nws tsuas hais rau Kav Tsawb hais tias hlub hlub es tu los saib xwb. Yog hais tias thaum twg nws tuag mus lawm, ces tej nyuj tej twm ntawd yuav dim plhuav mus yuav mus ua tsiaj qus, ho yog tsis li ces ntshe yuav raug tub sab tub nyiag muab tua tas lawm xwb los kav chawj. Vim rau qhov hais tias tu tej tsiaj ntawd yog nws txoj kev zoo siab xwb, tsis yog txhawm rau qhov kom tau ib pob ib kis qhov twg. Ces Kav Tsawb los nrog tus pog no nyob, Kav Tsawb ua tau dab tsi los nws kuj ua pab tus pog no thiab nrog tus pog no khwv nyiaj khwv txiaj. Ua ciav zoo yam li lub neej kuj yeej kaj siab lawm ntau vim rau qhov tsis muaj kev txob txhawj txog hais tias yeeb ncuab yuav tsoo sab twg tuaj li. Tsuas yog ua ib tug pej xeem dog dig xwb. Ces cov pej xeem nyob rau lub nroog no tsis paub hais tias tus ntawm no ces twb yog ib tug thawj hauv rog uas muaj suab npe nrov Suav liab los twb ntshai, ho tub rog Hmoob los twb ntshai. Tiam sis nws kuj los nyob li tus pej xeem dog dig xwb. Ces luag tej neeg ntiaj tog qaum pes nug tus pog ntawd hais tias Kav Tsawb yog leej twg, los tus pog kuj tsuas qhia hais tias yog tus pog no ib tug tub txheeb txheeb uas nyob ib lub zos deb tuaj lawm. Tus pog no nws hlub hlub Kav Tsawb ib yam li Kav Tsawb yog nws yug kiag, cuag nkaus li tsis muaj neeg rau nws hlub li es tos Kav Tsawb los tshwm ntua xwb ces nws cia li hlub Kav Tsawb mus nkaus li yog nws tus tub. Nws yeej hais rau Kav Tsawb hais tias me tub, koj nyob li ko xwb ces koj los ua kuv tus tub nawb. Koj los ua kuv tus tub es kuv hlub koj, kuv mam li hlub koj li kuv tus me tub, kuv mam li nrhiav poj nrhiav sev nrhiav nyab rau koj. Kuv muaj liaj ntau muaj tsiaj txhu ntau, koj los nrog kuv nyob, kuv los laus lawm, tej zaum kuv yuav tuag. Yog hnub twg kuv tuag no los koj muab kuv coj mus faus rau nram qab khav nrad xwb, tsis txhob tua ib tug tsiaj dab tsi li na. Kuv tej tsiaj tej txhu, tej liaj tej av koj ntshaw yam twg koj yuav yam ntawd. Koj yuav rov qab mus nrhiav koj niam koj txiv, koj yuav rov qab mus nrhiav koj kwv koj tij los koj mam li mus na. Kav Tsawb thiaj li hais rau tus pog ntawd hais tias pog, kuv tsis tshuav niam tshuav txiv, tsis tshuav kwv tshuav tij, tsis tshuav nkauj tshuav muam nyob qhov twg lawm. Yog koj kam no ces kuv los nyob ua koj tub. Kuv yog ib tug tub ntsuag thaum me me tuaj xwb, es kuv ua koj tub tso koj ua kuv niam, es koj hlub kuv, kuv hlub koj li kuv niam. Ces tus pog ntawd thiaj li hais tias me tub, yog koj kam no ces ua li ntawd, es koj nrog kuv nyob. Kuv laus laus lawm os, kuv laus laus lawm tiam sis kuv yuav tsis ua rau koj tu na. Es koj nco qab ntsoov tej lus kuv hais no, yog hnub twg kuv tuag ces kuv tej nyuj tej twm tej liaj tej teb koj ntshaw qhov twg koj yeej mus yuav kom tag. Thiab kuv hais rau koj, kuv tshuav peb hub nyiaj, kuv muab faus rau nram lub qab qhov txos nrad, txheem kuv lub qab qhov txos nrad na. Koj khawb li peb do hauv ces nyob hauv qab zog xwb. Es yog hnub twg kuv tuag lawm no ces koj muab khawb coj los siv es koj thiaj tau siv. Ces thaum ntawd tus pog hais li ntawd rau Kav Tsawb lauj. Hnub ntawd tus pog mus teb lawm ces Kav Tsawb thiaj li mus muab tus pog ntawd cov nyiaj khawb lauj. Kav Tsawb txawm muab khawb tau, ces Kav Tsawb thiaj li mus yuav zaub yuav mov yuav khaub ncaws khaub ncaws tshiab tshiab los rau tus pog ntawd hnav, vim tus pog ntawd laus laus lawm, thaum no nws yuav tuag tiag tiag li. Kav Tsawb yuav zaub mov qab qab los rau nws noj. Ua ciav xav tsis txog hais tias tau peb hnub tom qab xwb ces tus pog ntawd thiaj li tau tso Kav Tsawb tseg. Kav Tsawb lub neej txaus hlub kawg nkaus. Nyuam qhuav tau pom ib tug neeg uas hlub yus thiab txhawj xeeb muab txoj kev hlub loj tshaj plaws rau yus, nyuam qhuav raug tua tso kiag Kav Tsawb tseg. Los ua ciav txawm siv los pom tus pog no rov qab tuag tso Kav Tsawb tseg dua thiab, ua rau Kav Tsawb lub neej nyob tsaus ntuj nti. Thaum no lauj, cov ntawd cov kwv tij neej tsa uas nyob cheeb tsam ze ntawd xav hais tias tus tub no nyuam qhuav tuaj nrog tus pog no nyob tau tsis muaj pes tsawg hnub xwb, Ua ciav nws yuav muaj nyiaj los ua ib lub ntees loj ua luaj rau tus pog no li. Tua xya tus nyuj xya tus twm rau cov pej xeem, hu pej xeem ntiaj tog qaum pem tuaj noj tuaj koom lauj. Kab Tsawb coj tus pog no coj mus faus tau lub ntxa loj loj nyob rau puag tim ib lub roob zoo nkauj tag zog. Ces ua ciav Kav Tsawb txawm hnov xov hais tias Suav liab tuaj ntaus thiab txeeb tau lub nroog Toob Seej lawm no. Tom qab thaum lub sij hawm tseem nyoog uas Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd tau ncaim hauv lub zos Tsua Luav los sis yog ncaim ntawm Kab Ziag los mus lawm. Thaum no Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd kuj yeej xav tsis txog hais tias cov dab kav theej los sis yog cov dab phim nyuj vais nyob rau hauv Kab Ziag lawv lub hauv zos ntawd yuav yog Npliaj Kaub thiab Npliaj Kos nkawd tso tuaj xwb. Npliaj Kaub thiab Npliaj Kos nkawd tau los tav Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd kev, tiam sis txog thaum kawg Zeej Yim nkawd kuj tua tau Npliaj Kaub thiab Npliaj Kos nkawd tuag tas, ces Zeej Yim nkawd thiaj li dim ntawd los mus. Tiam sis tom qab ntawd los ces Mooj Tab nws txawv hlo qhov qub li lawm, los sis yog yuav hais tias Mooj Tab nws rov qab los zoo li qub. Thaum dhau tej teeb meem xwm txheej uas nyuaj thiab txaus ntshai, thaum lub sij hawm uas siav pauv siav lawm xwb, ces Mooj Tab cov txuj rov qab tshwm sim hauv nws nrog cev tuaj mus. Vim Mooj Tab cov txuj ntawd zoo yam li ib tug cwj pwm uas faus npog nyob rau nws nruab siab nws nrog cev lub sij hawm tiv tes tiv taw, rov qab ua rau Mooj Tab rov qab tshwm sim muaj nws cov txuj ntawd ib yam zuj zus zuj zus tuaj mus. Thaum no ua rau Zeej Yim nws zoo siab kawg nkaus hais tias zaum no Mooj Tab yuav tsum rov qab nco tau nws xwb. Tiam sis Zeej Yim saib rau Mooj Tab, nws kuj nyob nws tib pob zoo yam li tsis paub dab tsi li. Ces thaum uas nkawd ncaim ntawm tej teeb meem ntawd los mus, nkawd txawm los txog rau ib tug kwj ha ua ciav nkawd los so nyob rau tus kwj ha ntawd, Zeej Yim ntsia ntsia rau Mooj Tab, nws muab cov khaub hlab qhwv rau nws ob sab caj npab tag, txhawm rau qhov kom nkag hav zoov hav tsuag es pom txhob khawb khawb thiab yuav ua dab tsi los thiaj li yooj yim. Thaum Mooj Tab maj mam muab nws tej khaub hlab ntawm caj npab ntawd daws, Mooj Tab saib rau nws lub nrig, nws nrhab nws lub xib teg, Mooj Tab txawm ob hom khaj ntaus nws lub nrig tuaj mus nrauv fwj nrauv fwj xwb ntag. Zeej Yim zaum nyob rau pem nraub qaum no ntsia ntsia tuaj mus rau Mooj Tab. Mooj Tab thiaj li tig hlo tuaj ntsia ntsia rau Zeej Yim, ces Mooj Tab thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, koj sim saib kuv seb mas, tam sim no cas kuv cia li muaj txuj tuaj yam li kuv tsis nkag siab li. Yog vim li cas tiag ne? Koj xav hais tias puas yog tim thaum uas kuv muab Npliaj Kos tua ntawd, tsis yog kuv lees txais tau nws cov txuj lawm los cas, yog ua cas kuv yuav muaj txuj tag npaum no? Thaum ntawd Zeej Yim nws thiaj li xav kiag twj ywm rau hauv nruab siab hais tias, Mooj Tab, ua ntej ntawd koj tseem muaj txuj siab tshaj li ntawm qhov ko. Txog qhov hais tias ntxhov quav niab rau qhov ub qhov no, yog neeg ntiaj teb paub hais tias koj muaj cov txuj ntawd ntshe sawv daws yuav raws nrhiav thiab txeeb kom tau. Ntshe koj thiab kuv wb twb tsis tau zoo nyob tag nrho. Tiam sis Mooj Tab os, nws ua zoo yam li tus tsis paub dab tsi hlo li, los xyov yog nws yeej tsis tau paub tiag hais tias nws muaj cov txuj uas tuaj yeem kav tswj tau lwm tus thiab paub txog lwm tus txoj kev xav. Zeej Yim xav zoj hais tias yog Mooj Tab nws rov qab tau nws cov txuj ntawd lawm, txawm yog Mooj Tab tsis txawj siv los yeej yuav muaj qee tsam yuam kev ua rau Mooj Tab paub tau txog hauv Zeej Yim txoj kev xav. Vim hais tias Mooj Tab cov txuj ntawd thaum nws tseem yau, mas Mooj Tab txawm yog nws tsis siv los nws yeej tshwm sim los, tsuas yog Mooj Tab tau chwv leej twg xwb ces yeej paub txog tus ntawd txoj kev xav tag li. Mooj Tab thiaj li yuav tsum tau ceev faj nws tus kheej tas li, vim nws tsis xav chwv leej twg. Vim hais tias kev ua li ntawd ua rau Mooj Tab tau lees txais thiab paub txog yam tsis zoo nyob rau hauv tus neeg ntawd txoj kev xav. Tsis hais yuav yog txoj kev txom nyem, txoj kev quaj ntsuag, txoj kev xav phem xav tsis zoo hauv tus tib neeg ntawd lub paj hlwb los nws yeej paub tag. Ua rau txog qhov kawg Mooj Tab rov qab yog tus uas tsis kaj siab. Tiam sis tom qab uas Mooj Tab nws loj zuj zus tuaj, Mooj Tab tau mus nrog tus nkauj hma dawb nyob kuj ua rau Mooj Tab nws tswj tau nws cov khawv koob thiab tuaj yeem siv tau zoo tshaj li qhov qub. Mooj Tab nws txawm yuav tuav leej twg los yog hais tias nws tsis siv nws cov khawv koob ntawd tawm los, ces nws yeej tsis tuaj yeem paub txog tus tib neeg ntawd txoj kev xav, ua rau Mooj Tab cais tau txoj kev tsim txom ntawd tawm mus. No yog ib qho ua rau Mooj Tab nws zoo siab kawg nkaus. Nyob rau lub sij hawm ntawd, Thiab tsis tas li ntawd xwb, Mooj Tab cov khawv koob tseem muaj zog txog qhov uas ntsia lwm tus lub qhov muag xwb ces yeej tuaj yeem paub txog nws txoj kev xav los ntawm thaum uas Mooj Tab siv nws cov khawv koob, thiab yog Mooj Tab xav tswj kom nws ua dab tsi los yeej tau tag nrho. Tiam sis tsuas yog tsawg tsawg leej xwb thiaj li paub txog Mooj Tab cov txuj no, xws li yog Mooj Tab niam uas yog nws niam qhuav Nkauj Hma ntawd nrog rau Leej thiab Zeej Yim xwb. Tiam sis tam sim no Leej twb tsis nyob lawm, tsuas tshuav Zeej Yim lawm xwb. Zeej Yim thiaj li yog tib leeg uas paub txog hais tias Mooj Tab kev muaj cov khawv koob ntawd. Zeej Yim paub zoo hais tias yog tsoom fwv Suav thiab txawm yog haiv neeg Hmoob los yog cov neeg muaj hwj chim, lawv paub txog hais tias muaj ib tug neeg zoo li Mooj Tab tiag, Mooj Tab yeej yuav tsum tau ntsib kev phom sij xwb xwb li. Vim Mooj Tab cov khawv koob hwj huaj ntawd yog hais tias poob rau ib tug tib neeg uas tsis muaj txoj kev xav dab tsi, tsis muaj txoj kev xav zoo nyob tuaj hauv nruab siab, ntshe yuav zoo yam li ib tawg tsau uas nyob rau ntawm ib tug nyuam yaus tsis paub qab hau sab tes xwb. Thaum zoo li no, ces ntshe ntiaj teb teb chaws yuav ntxhov quav niab, vim muaj cov khawv koob ntawd ces cuag nkaus li txoj lus khev lawm xwb. Tab txawm yog Zeej Yim cov khawv koob los twb yeej piv tsis tau Mooj Tab cov. Thaum no Zeej Yim thiaj li xav paub hais tias seb Mooj Tab nws puas tseem tshuav cov khawv koob ntawd. Thaum uas Mooj Tab ntxuav tes ntxuav taw thiab ntxuav muag tas, Zeej Yim ntawm qhov uas nws twb tseem txaj txaj muag rau Mooj Tab, tsis tshua tau muaj tsab peev xwm yuav tua Mooj Tab txhais tes, los Zeej Yim thiaj li sawv tsees mus ncav tes hlo thiab ntsiab ntho rau ntawm Mooj Tab sab tes. Thaum no ua rau Mooj Tab ceeb plawg, thiab nws tsa zoj qhov muag tuaj mus ntsia rau Zeej Yim. Nws txawm ntsia nruj nruj rau Zeej Yim tag zog, Zeej Yim thiaj li poob siab nthav ua ciav Mooj Tab yuav ntsia nws txawv ua luaj li. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Mooj Tab, vim li cas koj thiaj li ntsia kuv li ntawd ko? Mooj Tab zoo yam li ib tug neeg uas yoob tag. Thaum no Mooj Tab thiaj li khoov ntshis, tiam sis Zeej Yim ntsia ces zoo yam li Mooj Tab lub ntsej muag twb thim xim tag. Zeej Yim thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, koj nco tau lawm los? Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, Nco tau dab tsi? Zeej Yim thiaj li hais tias, Vim li cas koj thiaj li ua lub ntsej muag zoo li ntawm ko, cuag nkaus li koj poob siab tag li? Mooj Tab thiaj li ib nyuag luag thiab hais tias, Twb kom koj ua txawv ua luaj li ko, ib txwm koj nim tau tua kuv sab tes dua los? Nyob nyob koj cia li rub hlo kuv sab tes, ces kuv kuj ceeb xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag Mooj Tab nws twb yeej paub lawm. Mooj Tab cov txuj ntawd nws cia li rov qab los, zoo yam li puag thaum uas Mooj Tab tseem tswj tsis tau tau nws cov khawv koob ntawd, es nws tshwv leej twg los yeej tuav tau tus ntawd txoj kev xav. Thaum no Mooj Tab thiaj li paub tag nrho Zeej Yim txoj kev xav hauv nws nruab siab, ua rau Mooj Tab nws poob siab thiab ceeb loj kawg nkaus. Tiam sis zoo qhov hais tias hauv Zeej Yim lub siab yeej paub zoo hais tias yog Mooj Tab nws rov qab paub nws cov khawv koob ntawd, ntshe Mooj Tab yuav yog ib tug neeg uas phom sij heev. Thaum Mooj Tab paub txog nqi no nyob rau hauv Zeej Yim txoj kev xav lawm, Mooj Tab thiaj li mam nco tau txhua tsav txhua yam yav tag dhau los uas Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd tau muaj ua ke. Txawm yog Mooj Tab nco tsis tau ntawm nws tus kheej hais tias nws tau nrog Zeej Yim nkawd nyob ua ke los, Mooj Tab pom hauv Zeej Yim txoj kev xav hais tias Zeej Yim tau nrog ib tug poj niam uas zoo nkaus li Mooj Tab nyob thiab. Tiam sis tus poj niam ntawd plaub hau dawb paug, Mooj Tab nws rov pom nws tus kheej, thiab tus poj niam plaub hau dawb paug ntawd los yeej hu ua Mooj Tab tib yam nkaus. Tiam sis qhov uas Mooj Tab nws tsis ntshai Zeej Yim, mas vim nyob rau hauv Zeej Yim txoj kev xav, txawm yog lub sij hawm twg los Zeej Yim yeej xav zoo thiab nws yeej hlub Mooj Tab kawg nkaus. Txawm yog Zeej Yim yuav tsis tau hais ib lo lus zoo ib lo lus hlub tawm los rau Mooj Tab puag thaum nkawd tseem yau me los txog tav no los, thaum Mooj Tab nkag siab txog Zeej Yim txoj kev xav lawm, Zeej Yim kuj yog ib tug neeg uas txaus hlub kawg nkaus. Vim nws uv npo txoj kev hlub ntawd los tau ntau lub xyoo, tsis muaj zoo ib lub sij hawm caij nyoog kom tsim nyog yuav los qhia los hais ib los rau Mooj Tab hais tias nws hlub thiab nyiam Mooj Tab hlo li. Thaum no Mooj Tab nws paub hais tias Zeej Yim thiab Kab Ziag nkawd twb tau tag txhua yam lawm, tiam sis kuj tsis ua rau Mooj Tab nws tu siab chim siab dab tsi rau Zeej Yim thiab, vim Mooj Tab nkag siab txog qhov xwm txheej ntawd zoo. Tiam sis ho yuav hais tias Mooj Tab tsis chim rau Zeej Yim los kuj yeej tsis yog thiab, vim rau qhov txij kiag zaum ntawd los ces Mooj Tab txawm rub zog nws sab tes rov qab thiab khoov ntshis tsis xav hais lus rau Zeej Yim li lawm. Zeej Yim saib zoj Mooj Tab khoov ntshis los rau ntawm nws xub ntiag thiab nce hlo ua ntej lawm. Thaum no lauj, Mooj Tab nkawd los Mooj Tab yeej ua ntej thiab nrawm rhi xwb. Zeej Yim hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, ua cas koj txawv ua luaj li lawm? los Mooj Tab kuj ntshai tsam zeej yim nws paub qhov tseeb hais tias Mooj Tab cov khawv koob txuj ci ntawd twb rov qab los lawm. Ces Mooj Tab kuj tig mus hais rau Zeej Yim hais tias, Txawv li cas? Cas koj hais dab tsi li ntawd ko? Zeej Yim thiaj li hais tias, Cas zoo nkaus li koj ntxub kuv ua luaj. Mooj Tab thiaj li hais tias, Tsis muaj dab tsi, koj tsis paub hais tias wb tuaj ntev ntev lawm, twb maj maj rov qab mus tsev, kuv maj kev es kuv mus ua ntej thiab mus ceev xwb, tsis yog hais tias ntxub na, yog li ntawd ces koj kuj mus ua ntej. Zeej Yim thiaj li hais tias, Li ntawd los tau kawg. Ces Zeej Yim txawm mus hlo ua ntej lawm. Zeej Yim mus nrawm rhiv ua ciav nws tig los saib Mooj Tab ua qub qeeb puag nram qub qab xwb. Zeej Yim nws thiaj li xav rau nruab siab hais tias yeej yuav tsum yog Mooj Tab rov qab tau nws cov khawv koob txuj ci ntawd lawm xwb ntag. Tiam sis Mooj Tab nws yeej ua twb zoo ua kom Zeej Yim txhob paub tshaj plaws, tiam sis nws txoj kev ua twb zoo ntawd ntxuag rau nws txoj kev npau taws thiab chim rau Zeej Yim. Qhov uas Zeej Yim twb nyiam thiab hlub nws los Zeej Yim tseem ua li ntawd rau nws thiab. Los sis yog hais tias Zeej Yim thiab Kab Ziag nkawd tseem muaj li ntawd lawm thiab. Ces Mooj Tab nws tsis paub hais tias yog vim li cas Zeej Yim twb tsis tau hais hlub nws ib zaug los li, los Mooj Tab cia li ntxub ntxub thiab chim chim rau Zeej Yim li lawm cuag nkaus li nkawd yog nkauj nraug xwb. Tiam sis nyob li ntawd Mooj Tab thiab Zeej Yim nkawd txawm lub ncauj tsis hais los koj yeej paub hais tias kuv nyiam koj, kuv yeej paub hais tias koj hlub kuv. Zeej Yim tos tos cas Mooj Tab pheej ua qub qeeb, Zeej Yim thiaj li xav hais tias, Ces kuv sim rov qab mus tua Mooj Tab sab tes ruaj ruaj seb. Zeej Yim thiaj li nas ntxias rov qab los thiab ntshiab ntho ntawm Mooj Tab sab tes ua rau Mooj Tab tsa hlo taub hau tuaj ntsia ntsia rau Zeej Yim. Zeej Yim txawm hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, koj puas hnov muaj dab tsi txawv txav? Mooj Tab thiaj li hais tias, Txawv los mas, ua cas koj ho los tua kuv sab tes li ntawm no? Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv tsis yog ntaus nqi li koj, kuv hais tias koj puas hnov dab tsi txog ntawm kuv na? Mooj Tab thiaj li hais tias, Es hnov dab tsi no? Zeej Yim thiaj li hais tias, Kav liam los mas, los wb mus, koj mus kev qeeb dhau lawm na. Zeej Yim hais li ntawd thiab nws txawm rub hlo Mooj Tab tes thiab cab Mooj Tab los nrawm rhiv. Ces nkawd los lauj, los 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 txawm los txog rau ib lub zos Hmoob. Lub zos no kuj yog ib lub zos uas loj kawg nkaus. Niam txiv laj mej pej xeem nrog rau haiv neeg Los Tsuas los sis yog Nplog nyob ua ke sib xyaw pes ntxaws. Tsis tas li ntawd xwb, haj tseem muaj mab daum, ib lub zos mab daum nyob deb zog ntawd tiam sis kuj tuaj taug kev mus mus los los. Zeej Yim thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, lub zos no thaum wb tuaj twb tsis tau pom dua ne. Mooj Tab thiaj li hais tias, Txoj kev wb taug los no los wb twb tsis tau taug tuaj dua thiab ne. Ces Zeej Yim thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Txhais tau hais tias wb yuam kev lawm. Mooj Tab thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, wb yeej ib txwm tsis paub kev thaum xub thaum thawj tuaj los wb twb tuaj tau. Nco qab ntsoov hais tias wb txoj kev ces nyob ntawm wb lub qhov ncauj xwb. Zeej Yim thiaj li ib nyuag luag thiab hais rau Mooj Tab hais tias, Vim yog li no ntag, txawm li cas los kuv thiaj li pheej yuav coj koj tau koj nrog kuv tuaj. Tsis hais lub sij hawm twg los koj yeej ntse tshaj kuv tas li xwb Mooj Tab. Mooj Tab nws twb nco tsis tau tau nws txoj kev txawj ntse yav tag dhau los, tiam sis nws tsuas yog nco tau Zeej Yim txoj kev xav yav tag dhau los ntawm Mooj Tab nkawd xwb. Vim Mooj Tab nws muaj cov txuj ntawd nws kawm dab tsi los thiaj li kawm tau yooj yim. Ntsuas raws li lub sij hawm thaum uas Mooj Tab yuav tuaj sib tw kom tau ua ib tug txiv tsav xwm nyob ze rau ntawm Zeej Yim. Thaum ntawd Mooj Tab tsis tas yuav kawm dab tsi ntau hlo li, Mooj Tab tsuas yog hais tias siv nws cov txuj ntawd mus tshawb fawb cov xwb fwb txawj ntse coob leej ntau tus li kev xav. Tiam sis dhau los tom qab kuj ua rau Mooj Tab nws xav tau, nws thim xav, nws thiaj li paub hauv nruab siab hais tias ntawd yog ib qho uas tsis ncaj ncees lawm, uas yus yuav mus nyiag lwm tus txoj kev xav, txawm yog hais tias yuav tsis muaj teeb meem rau tus neeg uas yus mus nyiag nws txoj kev xav ntawd los los nws yeej tsis tsim nyog uas yus yuav mus paub lwm tus txoj kev xav yam tsis tau txais kev tso cai. Nws tsis ncaj ncees rau txoj kev ua ib tug tib neeg lawm. Ces txij zaum ntawd los txawm yog Mooj Tab nws xav kawm dab tsi los nws yuav tsum tau ua twb zoo kawm ntawm nws tus kheej. Mooj Tab paub hais tias lub ntuj muab yam zoo los rau nws, txhawm rau qee yam dab tsi, qee lub luag hauj lwm uas nws tshwj xeeb tshaj li qhov ntawd, qhov uas yus yuav ua hnub ua hmo nyiag lwm tus txoj kev xav mus ib hnub dhau ib hnub xwb. Ces thaum no Zeej Yim nkawd los txog rau hauv lub plawv zos, ces ho muaj ib lub khw nyob rau sab pem qaum kev. Zeej Yim thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, tshaib plab lawm thiab ces wb mus nrhiav dab tsi noj nyob rau lub khw no. Ces nkawd thiaj li mus zaum nyob rau lub khw ntawd thiab txhib tau ib co zaub mov coj los txawb pawg lug rau saum rooj. Zeej Yim thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, kav tsij noj kom txaus na, tau ntev kawg nkaus li lawm uas tsis tau noj zaub mov qab qab li ntawm no li lawm. Mooj Tab thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, luag tej hais tias roj teb tsa txuj, zaub mov qab los tsam nyob rau sab no muaj qee yam kuv ho tsis xis li. Tsis zoo li lub ntuj qub qab, tej hom zaub mov twb tsis muaj ntsev rau los yeej qab li. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog, tiam sis kuv yeej thov lees txais kiag hais tias cov zaub mov nyob rau sab no muaj qee yam qab tau raug siab kawg nkaus li ua tsis tau noj dua hlo li. Ces vim yog lub khw nkawd mus noj mov ntawd yog ib lub khw los tsuas xwb, nkawd txhib tau ntau hom zaub mov, tiam sis muaj ib hom Zeej Yim yeej noj tsis tau hlo li. Tej zaum kuj yog tim Zeej Yim cov txuj thiab. Ntawd ces yog cov zaub mov nplog uas yog cov taub ntoo tuav, nws muaj cov pos lem nyob rau hauv. Zeej Yim nws cov txuj uas thaum nws kawm nyob rau hauv lub tsev kawm tes taw tub ntsuj li ntsa ntawd tsis nyiam tej yam tsis zoo thiab tsis huv, ces thiaj li ua rau Zeej Yim xeev siab fo yuav ntuav tam sim, nws thiaj li sawv tsees mus ntuav rhe nyob rau nraum zoov. Thaum no cov tub hluas nplog thiab ob peb tug tub hluas Hmoob uas yog tib co phooj ywg tuaj zaum noj mov nyob rau lub rooj sab pem lawv thiaj li luag zom zaws. Ces thaum Zeej Yim rov qab los zaum, Zeej Yim yeej tig tsis tau mus ntsia rau lub rooj mov li lawm. Moob Tab paub hais tias Zeej Yim noj tsis tau cov ntawd ces Moob Tab thiaj li muab tsaws kiag coj mus cia rau ib qho. Thaum no tus tswv khw thiaj li nam ntxias los thiab hais tias, Tus hluas, yog muaj dab tsi? Zeej Yim saib kiag rau tus tswv khw, tus poj niam tseem hluas hluas xwb tiam sis tus txiv twb thaj tsam li ntawm 40 tawm xyoo ho tib tug rog rog, plab zais zis yeej tsis hnav tsho li, tsuas ntoo kiag tib thi hau phuam ntaub sib ceeb, ho hnav tib daim pov thoom xwb. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Nej cov zaub mov no cas nej yuav ua tsis huv ua luaj li? Tiam sis Zeej Yim tsuas hais ua lus Hmoob xwb, ces ib tug kwv tij Hmoob pem thiaj li txhais kiag rau tus thaub nplog ntawd hais tias, nws hais tias, Nej cov zaub mov no nej ua tau qias neeg dhau lawm. Thaum tus yawg nplog tig hlo rov qab mus saib rau cov hluas sab pem, Zeej Yim saib kiag rau tus yawg nplog ntawd sab nraub qaum, nkaug tib co ntawv hau sam txaij zees thoob plaws puag pem xwb qwb ti nkaus rau puag nram kwv tw no xwb. Tsis paub xyov yog nws nkaug nws ua dab tsi li, tiam sis yeej yog tib co niam ntawv hau sam sib cab pes zaws. Ces thaum no tus yawg nplog ntawd zoo yam li nws txawm tsis hais ib lo lus rau Zeej Yim li ntag, tiam sis nws yeej ua lub ntsej muag zoo yam li yeej tsis txaus siab li. Ces nws txawm tig hlo rov qab lawm xwb thiab nws nqa nws tais taub ntoo ntawd coj mus pov rhees rau saum nws poj niam lub rooj nrov ntsawb. Nws txawm ntsia ntsia rau pab tub hluas nyob rau sab pem no, ces nws txawm rov qab mus pw nyob rau tom nws lub u dai vuj vias lawm xwb. Tej zaum tus yawg nplog no thiab cov hluas pem no uas yog ib co nyuam Hmoob thiab cov nyuam nplog, lawv yeej yog tib pab phooj ywg. Ces thaum tus loj tsis txaus siab cov hluas los txawm pib yuav nrhiav teeb meem rau Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd. Ces lawv noj mov tsuag tsuag tas lawv sawv zom zaws los, ib yawg hluas Hmoob ntawd txawm hais tias, Npawg, cas neb yuav tsis paub cai li? Tuaj txog luag teb luag chaw, luag noj li cas kuj noj li ntawd, cas yuav hais lus saib tsis taus luag tej zaub mov li? Zeej Yim los nws tsis tau paub los dua hais tias cov zaub mov ntawd yeej muaj cov pom lem los sis yog cov ntses lwj ntawd nyob rau hauv. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Txawm kuv tsis paub hais tias nej rau dab tsi nyob rau hauv los kuv yeej paub hais tias cov zaub mov no nej rau qee yam uas tsis huv. Ces thaum tus hluas Hmoob ntawd txawm tig hlo mus ntxhi ntxhi hais hais lus rau nws ob tug phooj ywg nplog ntawd, nws muab Zeej Yim cov lus coj mus txhais rau nws tus phooj ywg ntawd ib sab mloog. Ces nws tus phooj ywg nplog nyob rau ntawm ib sab thiaj li paub hais tias tej zaum Zeej Yim yog ib tug neeg muaj txuj. Nws txawm hais tias, Os, tej zaum ntshe koj yuav yog ib tug neeg muaj txuj zoo heev, koj thiaj li noj tsis tau cov zaub mov no. Tiam sis tej zaub mov no txawm yog muaj txuj li cas los peb yeej noj tau. Es yog koj ua li cas lawm phooj ywg? Koj puas paub hais tias koj ua li ntawm no, ces peb tus tij laug lub khw ntawm no kuj yuav tsis tau muag lawm. Tej neeg dhau kev mus los luag pom koj ntuav li ntawd, ua rau luag tsis txaus siab lawm na. Zaum no koj yuav tsum tau muab nyiaj muab txiaj mus thov txim thiab mus kho kuv tij laug. Ces tus kwv tij Hmoob tab tom muab txhais txhais txog tog Mooj Tab thiaj li hais tias, Tsum tau lawm, wb yeej nkag siab tej lus nej hais ntawm ko, tsis tas yuav muab txhais rov txhais rais kom nws ntev li ntawm ko li. Mas Mooj Tab nws yeej kawm tau cov lus los tsuas no, txawm tsis tag los nws yeej paub tau hais tias lawv hais li cas lawm. Ces Mooj Tab thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, nyob luag zej yoog luag dej, nyob luag zos yoog luag mov. Ua li no, koj nqa kis nyiaj ntawm no mus hais thov txim rau tus tij laug nplog pem. Zeej Yim thiaj li hais tias, Koj kuv thov txim no los? Tsim nyog mas tus nplog ntawd yuav tsum los thov txim rau kuv. Nws tej zaub mov kuv twb them nyiaj tag, tiam sis zaub mov tsis huv li no, kuv tsis nrhiav teeb meem rau nws ces twb yog. Mooj Tab txawm tuav nkaus rau Zeej Yim sab tes thiab hais rau Zeej Yim hais tias, Ua siab txias txias mas. Ces thaum no zoo yam li ua ciav Zeej Yim ho siab txias zog. Mooj Tab txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Txawm li cas los wb rov qab mus tsev, tsis txhob pub kom muaj teeb meem xwb yog ib qho zoo tshaj. Zeej Yim thiaj li nqus hlo ib pas thiab hais tias, Ua li ntawd. Ces Zeej Yim txawm nqa kiag ob kis nyiaj nrog cov hluas nplog lawv mus zom zaws rau pem tus yawg nplog laus ntawd. Ces Zeej Yim txawm mus hais rau tus yawg nplog ntawd tias, Tij laug, kuv thov txim, kuv muab kis nyiaj no them qhov uas kuv tau ua li ntawd rau koj lub khw ntawm no. Thaum no tus yawg nplog ntawd thiaj li sawv tsees, thiab nws txawm cev hlo tes los xuas zog rau ntawm Zeej Yim sab plhu. Ces nws txawm ob npuaj nrov npiaj npiaj no rau Zeej Yim sab plhu thiab hais rau Zeej Yim hais tias, Yawg hluas, tej no me me xwb tsis muaj teeb meem dab tsi. Nws txawm cev tes zuaj zog los rau ntawm Zeej Yim xub pwg thiab nws sab tes. Tus ntiv tes xoo ntawd siv siv zog nias rau ntawm Zeej Yim sab xub pwg. Tab sis thaum no Zeej Yim tib ntsub nws cov leeg nruj tuaj mus, ua rau tus yawg nplog ntawd tus ntiv tes nias Zeej Yim sab xub pwg ntawd mus nkaus li nias cav ntoo xwb ntag. Tus yawg nplog txawm ib nyuag poob siab ces thiaj li tso Zeej Yim sab xub pwg ntawd. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog koj tsis muaj dab tsi kuam siab no ces kuv yuav mus lawm. Zeej Yim hais tag nrho nws li fiav rov qab los. Cov yawg nplog ntsia Zeej Yim nruj nruj thiab cov hluas nplog nrog cov ob peb tug kwv tij Hmoob ntawd uas yog tib co phooj ywg, lawv txawm sib raws nris nrog Zeej Yim los rau nram nws rooj mov. Thaum Zeej Yim los zaum ntua ua ciav lawv los vij vog ncig kiag Zeej Yim nkawd tag nrho. Ib tug hluas Hmoob thiaj li hais tias, Npawg, xav cog kev phooj ywg nrog koj na. Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv tuaj kev deb maj kev, tsis muaj sij hawm yuav cog phooj ywg nrog leej twg. Yog li no, yog muaj zoo caij nyoog peb mam li ua phooj ywg. Ces ib tug thiaj li tuav nkaus Zeej Yim rab rawg thiab tais nkaus ob daim nqaij nyob rau hauv Zeej Yim tais nqaij ntawd coj los noj zom nrov ntsij ntsuaj ntawm Zeej Yim ib sab ntag. Nws txawm muab kiag ob rab rawg pov rhees nrov nrawb no rau hauv Zeej Yim lub tais. Zeej Yim npau taws kawg nkaus, tiam sis nws mloog raws li Mooj Tab hais xwb. Mooj Tab hais rau Zeej Yim hais tias tsis xav kom muaj teeb meem thaum uas nkawd tab tom yuav los mus tsev li ntawm no, tsam yog ib qho tsis zoo. Zeej Yim nyem nws lub nrig nrov qawj nyob rau hauv qab rooj xwb. Thaum no cov hluas no txawm txav zog los rau sab tom Mooj Tab, ces ib tug thiaj li hais tias, No yog koj tus muam los? Thaum no Zeej Yim thiaj li siv lub fwv tsa no qhia nws txoj kev hlub rau Mooj Tab, yam zais zais rau Mooj Tab hais tias, Leej twg hais tias yog kuv tus muam ntawm ko yog kuv hluas nkauj. Tus hluas Hmoob ntawd thiaj li hais kiag rau ntawm tus phooj ywg nplog hais tias, Nws hais tias yog nws tus muam xwb no tham tau. Ces lawv txawm txav los ze zog thiab ib tug thiaj li xuas nkaus rau Mooj Tab ntawm Mooj Tab caj dab ntawd. Thaum no Mooj Tab nws cov txuj yeej muaj tiag, tiam sis yog Mooj Tab paub hais tias yog nws siv nws cov txuj rau cov hluas no, Zeej Yim yuav tsum paub xwb hais tias Mooj Tab cov txuj rov qab los lawm. Thiab ib qho ntxiv, qhov puas tab uas Mooj Tab hais kom Zeej Yim siab txias ntawd es nws lub siab txias zog los tsis yog Mooj Tab siv nws cov txuj, vim tam sim no Mooj Tab nws twb siv tsis tau nws cov txuj kom npliag liag li yav tag dhau los, tseem zoo li thawj thawj zaug puag thaum uas nws paub hais tias nws muaj cov txuj ntawd xwb. Ces thaum no Mooj Tab thiaj li xuas tes tib nplawm tus hluas nplog ntawd sab tes. Ces ib tug hluas Hmoob nyob rau sab tom no thiaj li hais tias, Yaiv, cov nim qus diam ne yog? Nws cev tes hlo los tuav nkaus rau ntawm Mooj Tab pob tsaig. Mooj Tab txawm lem kiag fiav si rau ib sab los nws yeej tuav rawv tsis tso. Zeej Yim saib zoj Mooj Tab yeej tsis muaj txuj tiag, tiam sis thaum no Zeej Yim nws ua tsis tau ntsia lawm. Zeej Yim thiaj li ncav hlo tes los tuav nkaus rau tus hluas Hmoob ntawd sab tes thiab tib zuaj ua nws nrhab tes hlo, ho sab tes tshee hnyo, quaj qw tam sim hais tias, Tso, tso kuv! Zeej Yim thiaj li tib ntswj ntxiv ua rau nws xub pwg nqa hlo ho sab tes xyab ncaj nqa. Thaum no cov hluas nplog ntawd thiab cov hluas Hmoob sawv daws txawm qw hij huaj tam sim muaj li tsib rau leej ntawd ntag. Ib tug thiaj li zuaj zog tau ib tug qws nyob rau tim phab ntsa, tib laj tuaj mus rau Zeej Yim. Zeej Yim tsa hlo nws sab caj npab los mus thaiv ua nws tus qws ntoo ntawd tawg ncho pa lug nrov nkhib nklawb rau tom tej. Zeej Yim thiaj li cev tes hlo ncav zog mus ntsiab ntho ntawm nws ntsej tsho, rub zog coj los ntsaws rau hauv lub rooj zaub rooj mov, nrov nphaj ua nws lub rooj tawg tag nrho, ua rau nws khwb rwg nri rau hauv qab rooj ntsuj ntswj. Ib tug hluas nplog ntawd thiaj li ntsiab ntho Mooj Tab sab caj npab tsa hlo sawv tsees, muab kiag rab chais coj los twb nkaus rau ntawm Mooj Tab caj dab. Mooj Tab ib sab tes thiaj li ntsiab ntho tau nws sab tes ntawd thiab nyem ruaj ruaj tsis pub kom rab chais ua tau li cas rau Mooj Tab. Ces Mooj Tab thiaj li ncaws hauv no tuaj mus, tib tug kav ceg yiag ntxiag tuaj mus nrov phooj rau ntawm tus hluas nplog ntawd ntsej muag ua rau nws thaub ncho. Mooj Tab thiaj li muab nws sab tes ntswj kiag ntxeev tis qaib, ua rau nws rab chais poob thav. Mooj Tab ntsiab ntho tau thiab tig hlo tog ko coj mus npuj tib teb nrov phooj rau ntawm nws ib sab caj dab, ua rau nws ntog nrov poog khwb rwg nri ntswj ntswj xwb thiab ntag. Ob tug hluas thiaj li hais tias, Huaj, tus hluas nkauj no cas heev dua li. Nkawd txawm nam ntxiag los Mooj Tab thiaj li teb plhaw dhia kiag kis nruab nrab ntawm nkawd ob sab ntawd, ncaws rov qab tuaj mus tuam nrov npij phooj rau nkawd ob leeg ua nws ntsej muag doog tag, nyias pom nyias ntsej muag fos ntais rau ub rau no. Thaum no Zeej Yim nkawd Ob leeg ncaws nroov phij phij phooj phooj ua rau cov hluas no qas hmoob qas nplog ces da lub luam rau hauv qab rooj, ob lub rooj ces tawg tag. Ua ciav tos nco yawg thaub nplog laus txawm sis nthe nqho tij sua nrov nrov sab pem tuaj. Zeej Yim tig hlo mus saib ua ciav txawm sis ya liab ploog pem tuaj mus. Zeej Yim thiaj li nqus zog nws lub nrig lawj xeeb ntaus nram no tuaj mus, teb nrov phaj tawg liab vog tawm txim liab pes vog ho nco pa lug auv niab. Ua rau tus poj nplog ua zaub mov ntawd uas yog tus yawg nplog laus ntawd poj niam ces qw tawg ntho, pom pob ntseg nkag koos rau hauv qab txees lawm xwb. Ntawd ces yog tus yawg nplog ntawd tso nyuj ciab nyuj ncau tuaj mus ntag. Thaum no ua ciav txawm sis ya nrov loos tuaj mus ntxiv, Zeej Yim thiaj li ntaus kiag sab laug tuaj mus, teb txais saum ib nta, ua nws tawg nrov poog, xav ua nws yawg nplog ntawd tus nqaj nthab dam daws, ib tog tsev qaij hlo. Zeej Yim thiaj li nas ntxiag ob ruam mus ze zog thiab nqus zog nws lub nrig lawj xeeb. Thaum no tus yawg nplog laus ntawd txawm ntsia nruj nreem rau Zeej Yim, tiam sis nws yeej yoob tag, vim yog nws tso ob tug nyuj ciab tuaj mus los Zeej Yim yeej txais tau tag nrho. Yog nws tseem tshuab tus txuas ntxiv thiab ces Zeej Yim xa kom nws taub hau tawg txua lawm xwb ntag. Thaum no tej pej xeem uas nyob ib cheeb tsam ze ntawd txawm hnov ob lub suab tawg no, ces sawv daws txawm tawm zom zaws tuaj. Zeej Yim thiaj li hais tias, yog koj tseem xav muaj txoj sia nyob mus ntxiv thiab, ces txhob thab plaub na. Yog kuv txhob xam txog kuv hluas nkauj tej lus hais, ntshe tam sim no koj pa hlwb twb txawm txuas lawm. Zeej Yim hais li ntawd ua rau tus nplog yoob tag, ces Zeej Yim txawm sawv ntseg zog thiab tib kho kiag nws lub ntiag tsho rau, ces Zeej Yim txawm lis fias rov qab los lawm. Zeej Yim thiaj li los lauj zog nws rab ntaj nyob hauv qab rooj no, khuam hlo nrov nklhawb rau saum nraub qaum. Zeej Yim thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, mus Mooj Tab, nkawd tawm hauv lub tsev hauv los mus, cov pej xeem nyob rau sab nraum no mam li txav zom zaws faib kev zom zaws. Ces thaum no Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd nyuam qhuav los txog ntua rau tom ntug zos no xwb, ua ciav Mooj Tab txawm hnov mob kiag rau ntawm nws taub hau nrov zib tam sim ntawd. Mooj Tab pom nkaus rau nws taub hau thiab zaum ntua rau hauv av. Zeej Yim thiaj li puag nkaus rau Mooj Tab thiab hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, yog ua li cas rau koj lawm? Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, Zeej Yim, mob mob kuv taub hau li os. Zeej Yim xav zoj yuav tsum yog nyuag nplog laus puag ta ntawd lawm xwb ntag. Zeej Yim thiaj li tsaws hlo Mooj Tab rau ntawm xub ntiag thiab sawv tsees tam sim ntawd. Zeej Yim tab tom yuav luag coj Mooj Tab rov qab los rau tom zos no, tiam sis ua ciav tam sim ntawd txawm hnov kiag ib tug nplog laus hu Zeej Yim hais tias, Me tub, me tub Zeej Yim. Zeej Yim hnov hu dheev Zeej Yim lub npe, ces nws thiaj li tig hlo rov qab los saib, ua ciav yog tib tug txiv hauj sam. Tus yawg hauj sam laus no, nws txawm siv los sawv ntawd thaum twg lawm Zeej Yim yeej tsis paub hlo li. Ces tus yawg hauj sam laus thiaj li txav los ze zog rau ntawm Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd. Zeej Yim txawm hais tias, Txiv yawg hauj sam laus, thov koj pab thiab. Wb los txog rau ntawm no tsis paub hais tias yog ua li cas rau kuv tus phooj ywg no lawm. Thaum no tus yawg hauj sam laus tsis hais ib lo lus li, nws txawm thau hlo nws rab ntxuam kuj yem thiab coj los npais tsuag tsuag ib co lus hauj sam mas lawv hwj tag nrho rau xwb ntag, ces nws txawm muab npuaj npuaj rau Mooj Tab tej ntsej muag los mus rau nram ib ce, npuaj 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 los ti nkaus rau nram qab xib taws ces txawm muab npuaj rau nram qab xib taws thiab. Tam sim ntawd Mooj Tab txawm ua pa hlob zog ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Mooj Tab, koj puas ua li cas lawm? Mooj Tab txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Ntaug zog lawm. Tus yawg hauj sam laus thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, neb lawv kuv qab los. Ces thaum no Zeej Yim ntsia ntsia rau tom zos ho rov qab ntsia ntsia rau tus yawg hauj sam, nws twb mus nws tsis tos Zeej Yim nkawd li. Ces Zeej Yim xav xav nws thiaj li caum ceev ceev rau tus hauj sam ntawd raws nws qab mus. Zeej Yim nrog tus hauj sam ntawd los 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 txog rau puag tom ib lub nyuam tsev. Nyob rau lub vaj no tsuas muaj peb tug hauj sam xwb, ob tug hluas ho tus no yog tus laus xwb. Vim lub zos Nplog no kuj tsis yog lub zos loj loj thiab, thiab lub vaj los kuj yog lub tsev lawj tsev nruab xwb thiab, muaj zoo yam li peb plaub lub tsev nruab thiab ib lub nruas xwb. Ces tus hauj sam ntawd txawm kom Zeej Yim coj Mooj Tab coj mus pw nyob rau ntawm ib daim lev. Tus hauj sam thiaj li hais rau Zeej Yim kom Zeej Yim mus nqa nws cov dej tshuaj hauj sam nyob rau ntawm tus mlom ko taw. Mas nyob rau hauv chav no muaj ib tug mlom txij nkaus li ib tug tib neeg ntawd thiab ntag, ho ob tug me nyob rau ob sab. Ces Zeej Yim thiaj li khiav ceev ceev mus nqa kiag coj los txawb ntua rau ntawm tus hauj sam ib sab. Tus hauj sam thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, txhom caug xwb, tsis txhob sawv li ntawm ko. Tab sis thaum ntawd Zeej Yim twb mus nqa tau los lawm. Tus hauj sam thiaj li hais tias, tshuav cov rawg thiab, koj mus nqa cov rawg pem los. Koj saib ntawd muaj ob peb lub paj daus npua, koj nqa peb lub paj daus npua ntawd los thiab. Ces Zeej Yim thiaj li mus nqa tsuag tsuag tag nrho tau tej ntawd los. Tus hauj sam thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, thau ib tug rawg ntawm ko rau kuv seb. Zeej Yim txawm thau kiag tus rawg, Zeej Yim kuj xav rau hauv siab hais tias, niag rawg nyob nyuag no xwb tseem kom kuv thau thiab. Tiam sis thaum Zeej Yim thau kiag tau tus rawg ntawd rau tus hauj sam, tus hauj sam muab tus rawg ntawd coj los nyeem tag nrho. Mas nyob rau tus rawg ntawd, nyob rau ib sab nws sau ib co ntawv hauj sam, txhua txhua tus rawg yeej muaj cov ntawv hauj sam ntawd tag nrho. Thaum no tus hauj sam ntawd txawm suav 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 ntiv tes tag nrho, ces tus hauj sam ntawd txawm xyuv kiag ib suab thiab hais rau Zeej Yim hais tias, tsis zoo kiag li lauj. Zeej Yim thiaj li hais rau tus yawg hauj sam ntawd hais tias, xwb fwb hauj sam, kuv paub hais tias yog leej twg yog tus ua. Ces tus hauj sam laus ntawd thiaj li hais tias, qhov teeb meem ko yog ib qho me xwb, tiam sis qhov yuav los tom ntej no yog ib qho loj. Ces ua li ntawm no, kuv cawm kom tau tus me ntxhais no tso, kuv mam li nrog koj tham. Ces tus hauj sam ntawd txawm mus zuaj zog tau ib pob ncau los sis ob pob xyab los dab tsi tsau tsawv rau cov niag dej. Tus hauj sam ntawd txawm los npais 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 nws ib co lus tag rau Mooj Tab, ces nws txawm thau kiag pob niag xyab tsau dej ntawd coj los npuaj npuaj rau Mooj Tab taub hau, ua rau Mooj Tab ua nws tawm fws lug xwb. Nws cia li qw kiag ib suab nrov nrov tam sim ntawd, ua rau Zeej Yim xav hais tias ntshe yog Mooj Tab ua li cas. Zeej Yim thiaj li tuav nkaus rau Mooj Tab thiab hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, yog ua li cas rau koj? Thaum no Mooj Tab thiaj li pw kiag ntsiag to tib tug txog siav qhi. Mooj Tab txawm rua pliav nws qhov muag los xam ntuj ntuv tsuj plaws rau ub rau no. Ces tam sim ntawd tus yawg hauj sam ntawd thiaj li qhaib tsuag tsuag qhaib tsuag tsuag ib txoj hlua daj ntxo hlua dawb, thiab npais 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 muab khi kiag tau peb lub pob coj los khi kiag rau ntawm Mooj Tab sab caj npab. Ces tus hauj sam thiaj li rho kiag tau Mooj Tab ib txoj plaub hau, thiab muab kiag tau ib tug nyuam mlom av liab coj los npais tsuag tsuag npais tsuag tsuag, ces tus hauj sam ntawd txawm muab txoj plaub hau ntawd ris tsuag tsuag rau tus nyuam mlom av liab ntawd tag nrho, ces muab puab tsuag tsuag. Tus hauj sam ntawd thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Tsaws tus me ntxhais no sawv, tsis ua li cas lawm. Ces tus hauj sam no thiaj li muab kiag tus mov zeej no los sis yog tus nyuam mlom av liab no pw kiag rau ntawm Mooj Tab qhov chaw. Thaum no ua ciav nyob tib pliag zoj xwb ntag hnov nrov pauj rau ntawm xub ntiag, ncaj ncaj rau ntawm tus nyuam mlom ntawd ntag, tus nyuam roj hmab ntawd ntag. Ces tus hauj sam no npais tau ib txoj hlua xov paj zoo zoo lawm thiab thiaj li muab kiag tus nyuam mlom ntawd khi kiag. Thaum no tus hauj sam thiaj li muab tus mlom ntawd coj mus tso kiag rau hauv ib lub tseeb kaub tooj, lub lauj kaub tooj ntawd. Ces tus hauj sam thiaj li hliv kiag ib co dej rau hauv tag nrho, yog tib co dej hauj sam xwb ntag. Nws txawm coj mus rhaub kiag rau nram qhov cub thiab muab hau khwb nkaus rau lauj. Zeej Yim thiaj li hais tias, Xwb fwb, yog koj ua dab tsi li ntawm ko? Xwb fwb hauj sam thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, kev uas kuv ua li no mas yog muaj neeg phem tso nyuj ciab nyuj ncaus, tso qe zeb qe hlau tuaj mus rau tus me ntxhais ne, tus me ntxhais ntawm ko. Tiam sis zaum no kuv ntes tau nws qhov pob pheej lawm, ib pliag no mas nws yuav tuaj cuag kuv xwb ntag. Thaum no Zeej Yim xav zoj cas cov khawv koob nws yuav txawv ua luaj li. Ces tus hauj sam muab rhaub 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 tib pliag zoj, tus hauj sam hais rau Zeej Yim nkawd hais tias, Tus neeg no mas kuv yeej paub hais tias yog leej twg lawm, tiam sis yog kuv yuav mus tim nws tsev tsam nws poob ntsej poob muag, hu kom nws tuaj ntawm no los nws yuav tsis tuaj. Tiam sis ib pliag no nws yuav tuaj, kuv mam li nrog nws tham. Cia tus hauj sam nyuam qhuav tham tham li ntawd rau Zeej Yim tag nrho xwb, ua ciav txawm siv tuaj ib co hluas qw vij vaj tuaj ntag. Ho yawg laus ces lawv qab nqa tib rab maum twg qhov muag liab ploog tuaj xwb ntag. Cov hluas no tseem tuaj coob tshaj li cov qub puas tav thiab lauj. Qhia tau hais tias tus yawg laus ntawd yeej yog ib tug neeg uas muaj hwj chim kawg nyob rau hauv lub zos ntawd, vim yog ib tug neeg ua lag luam, yog lub khw ntawd tseem yog ib qho me me xwb. Mas tus laus nplog ntawd yeeb tshuaj los nws yeej muaj muag, nyuj twm los nws yeej muaj muag, nws ua lag luam muag nyuj muag twm muag ntaub muag xov tib si. Tiam sis lub hauv paus ntawd mas nws yeej yog ib tug neeg tsis ncaj ncees xwb. Ces thaum cov hluas tuaj vij vog lauj, thaum no tus hauj sam thiaj li saib zoj tsis raws li lub siab xav. Zeej Yim paub kiag hais tias zaum no lawv yuav tsis tuaj tham lus, tiam sis lawv yuav tuaj tsim teeb meem rau lub vaj hauj sam ntawm no. Zeej Yim thiaj li dhia plho tawm plaws mus. Tus yawg thaub laus nplog cov mej zeeg thiab nws cov tub qhe tuaj pawg pes lug rau sab nraud. Ces thaum Hluas Nplog txawm taw kiag nws rab npoo tws tuaj rau hauv no thiab nthe nqho hais tias, koj niag laus hauj sam ntawm ko, koj yuav tso kuv li puav pheej no ces yeej meem tso na, tsis tso ces koj lub tsev hauj sam ntawm no tsaug ntsoog kom tas ntag. Hais li ntawd thiab hais tib tug hnyav tsus ho qhov muag liab ploog ntxim sab kawg nkaus li lawm. Zeej Yim thiaj li tawm plaws los thiab nthe nqho hais tias, nej cov ntawm ko na, yog leej twg tsis xav mag sab ces kav tsij rov qab na, kuv muaj lus yuav nrog tus yawg laus Nplog tham xwb. Tab sis thaum ntawd cov hluas tsis quav ntsej li ntag, tus yawg laus Nplog thiaj li hais tias, cov yawg xyuas xwb. Ces tam sim ntawd lawv txawm nce zom zaws tuaj mus, Zeej Yim thiaj li tib plhaw saum no ncaws nrov phij phooj uas nws ob tug tab tom nce nce taw taw ntais poob nrov poog rau tom ntej, Zeej Yim txawb ntua rau hauv no. Zeej Yim tsis siv nws rab ntaj vim paub hais tias yog siv ntaj ces yuav muaj kev nqaij ntuag ntshav nrog. Zeej Yim nam zog rau tom ntej nrig tus nrov phooj ua nws plab pos nkaus zaum ntua. Ib tug thiaj li laj kiag nws rab npoo tws tuaj mus, Zeej Yim tig hlo thiab teb ntswj nws sab qaum tes no los thaiv, npuaj kiag rab npoo tws poob nthav, rho nws lub ntsawj teg tib tswm tuaj mus nrov phooj rau ntawm tus hluas ntawd pob qa ua rau nws txiaj loo. Tiam sis thaum no cov hluas yeej tsis quav ntsej li lawm ntag, tus twg los tus mos tsaus tsib rho npoo tws tsuav tod tuaj mus. Zeej Yim nam ntxiag thiab teb laj nws sab ko taw nplaws tuaj mus nrov phij phooj rau ntawm lawv tej ntsej muag, ib tug tsuav kiag saud tuaj mus. Zeej Yim rho nws ob sab xib teg tib npuaj, tais nkaus tau rab npoo tws ces Zeej Yim ncaws tom no tuaj mus nrov phooj ua nws txiaj loo dov dov nplawm nplawm quav dev tuaj mus nrov nkij nkhlaj rau ntawm tus taw ntaiv uas tab tom muaj ib tug nce txog ntawm ib ntab taw ntaiv dam tuaj mus ua rau nws poob saud los mus sib tsuam nrov phij phooj rau hauv qab lawj no. Thaum no tsis paub hais cov hluas no cov npoo tws mas laj tsis paub hais yeej tsis txawj tag tuaj mus li ntag. Zeej Yim kev ntaus kev thaub qab vim nws tsis xav kom lawv raug mob, Zeej Yim thiaj li tsis thau nws rab ntaj xwb. Tiam sis thaum no Zeej Yim saib zoj yog tsis thau los kuj ntshe yuav tsis tau. Zeej Yim thiaj li lauj zog nws rab ntaj hauv no los mus teb txiav nrov nrheeb ua nws lawv cov npoo tws tu tag nrho. Lawv mam li muab lawv cov npoo tws coj los saib kiag, muaj ib tug hnyav quav txias tom qab los teb nkaug nws rab npoo riam tuaj nrov tshuaj rau ntawm Zeej Yim. Zeej Yim zam zog tiam sis mas twb teb ua nws ploj ntev nkaus ib noo rau hauv, Zeej Yim ntsim tav. Zeej Yim npau taws dhau nws thiaj li teb ncaws nrov phooj rau ntawm tus ntawd qab pob tsaig ua rau nws ya txiaj loo tes taw ntab tag nrov poog deb nkaus peb dag swb zog rau tom ntej. Zeej Yim nam ntxiag mus twb nkaus rau ntawm tus yawg laus nplog ntawd caj dab. Zeej Yim thiaj li nthe nqho hais tias, koj yuav kom kuv muab koj tua tam sim no los yog koj yuav kom kuv ua li cas? Thaum no tus hauj sam thiaj li tawm plaws los thiab hais tias, me tub, ua siab txias txias. Thaum no tus yawg laus nplog ntawd ces zaum tib pob, ho tshee nkuj nka, tshee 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 yuav tuag tsis tuag, nkag kaws los ti nkaus rau ntawm taw ntaiv ua dam tag ntawd ces nws thiaj li txhos caug thiab pe thov tus hauj sam hais tias, thov thiab lauj, tam sim no thov cia kom kuv muaj sia loj zog tso mam li tham. Tus hauj sam no thiaj li hais rau tus yawg laus nplog ntawd hais tias, kuv twb hais koj ntau zaus lawm hais tias koj tsis txhob mus thab luag, yog kuv txhob cheem tus hluas no xyov nws tseem los ua cas rau koj ne. Xam hais tias yav tag los wb yog phooj yog ywg, kuv yuav tso koj mus, txhawm rau qhov kom kuv tsis txhob muaj cob muaj khaum nrog koj. Tiam sis lwm zaus tej zaum kuv yuav tsis zam koj lawm, txaus ua li cas kuv yuav ua li ntawd mus na. Tus yawg laus nplog txawm ntsia ntsia rau tus hauj sam thiab hais tias ua li ntawd. Ces tus yawg hauj sam thiaj li qhib plho nws lub tseeb kaub ntawd thiab muab lub tseeb kaub ntawd tib ntov tuaj rau nraum zoov, ua rau tus yawg laus nplog ntawd pom dheev lub pob zeb poob nrov pauj ntawd nws thiaj li siav loj zog. Ces thaum no tus yawg laus nplog thiaj li nthe nqho rau nws cov mej zeeg kom sawv daws cia li rov qab. Zeej Yim ces tau tib qho pos pos tas, nws nce los rau saum tsev lawj no, ces Zeej Yim thiaj li muab ib qho dej pleev rau thiaj li zoo lawm. Ua rau tus hauj sam no nws tau pom yam uas tshwm sim ntawm nws qhov muag ntawd. Tus hauj sam txawm ntsia ntsia, ces tus hauj sam cia li mus zaum tib pob tsis hais ib lo lus li thiab. Tiam sis tus hauj sam yeej tsis muaj qhov yuav ceeb ntshai thiab poob siab li cas. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog maum nyaj lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Ua tsaug ntau.